ia isi ia modul mai ia lato pai teu ma tula fapina I no dei o va no termine e fate a mai na fu fuam a mo Para o foi la fa no nga pa ia le tua lo iai ia na fo lo mai ava noa lo mai mo o to sunga ma fa tua o mo le tio fo ia tangi tu I tavita ma fape mai ua malili toa ua mai ma wai a pema o le tau ua sulu le foe o le tau tai ua o le langi ma le fingota o le sami ua whātātia a pēnga o le taua
ia tau ai. A wā o mana umia o ia e lona matai. A o Samoa, a maliu se tasi. Ua ia e le vāo i whangalele. Ua pe ia fo i le taurunga e tui manua. Ua motu fo i le lauloa. Lai moli whanua. Ua fesili tō mai a Yesu. Ma tau te leiloa le mea e te maliu atu iai. E ma tau te leiloa fo i le ala. I le ola. Ona tali lea o Yesu. E le alu atu lava se tasi i le tamā. E a le ui mai a tea. E ui lava. A wāu a tāle la au. Pai e iai le wha moi moi e toi tū. E toi tū mai a ua mate fo i lona te pue. I lunga o le nei whunga i le e. A e toi tupu e i le susu o le vai. Ma tutupu o na la pei o le la autu. A o le tangata e oti o ia. Ma taatia o na whea lea. O tōwho i lona manawa. O na whea lea o ia. O te tūlai i lo wanga o lo whālo ano te lawa. O te taitei nai i le nei sauninga a mata o le tamā. E Afioga i ai o le mahu o le tuia ai. I le alofa ma le anga le lei o le tātou tāwhau le rangi. Ua mawhai o le taitai while mu mai o tō saufua. Tātou te mori mauina lona sauninga a mata. O te whawhere atu, i wharupolu o tō whinga, tupu mai e, paolo mangafa, uo mai masani. O te whawhere atu foi, a inga lua, a pēr le mamalu o le kālesia. O te whawhere atu foi, i susunga i whawhiangainga tau langi mo rātou whātua. Ki nei rawa awhiafi. O te whawhelo i atu whapitoa. Ua maurunga le nei a uri. Ia whio mai, ia whionga i le au maru o le malo Samoa. Ma le masiofu. A pea fo i la whionga le sui au, ma le masiofu. Ma nisi o Palimene Samoa, ua mawhai o na mori mawina, le nei lawa wha mori. Hāptai atu i lo tō wafi whio mai. O lo mātou whātasi atu runga nei mo tātou teitai, whāle wauta. I sunga le kopo, minu vale mo ke maona soswani. Mai alo mwhai o le Pule whamanu le nei sauninga, o le sauninga amata, le family service, o le tamā, ia ai teo. Le sunga le li kopo ia minu vale mo ke, o le Pule whamanu. O le atato mi atu le miingo le tuoro maua le tūlau fitu sikuru marito a mawai pese o te wala au atu i le sunga le koko malaku nā te teina le tātou sauninga se te tāu
Amai alea, ona tuina atu lea, o le amuloa, mua i Afioga, ia ai, ngā tūtau le aro. O le saa o le nei ainga, i Afioga i mapu o tuia ana, i sana mo le mau, a mata ai ka tātou whengana. After. Romato, Tomayo, Fear, Malagalani. Amato, Nisha, Fanau, Mato, Fano, Koto, Ono Samafua, Mitau, Matumulavan, Nene, Ilomamanu, Lomato, Fear, and Maisha, Maria. Mofaya, Mato, Maulane, Koto. Ela tau sa mawhai o na malanga mamamai whanau o uso na tō whawhine te māma tina se o lawa i o mātou tai whare karesia na maisi o te tai whare malo o mātou mai mātou te mori mawina lo wanglelei i le soifua tautua si o mātou te maa o mwhainei o na e wala wina i toi furi atu si no fuanga o umana e sāwi. Mai tō te whamaruina lau whio. I tele mana no ai o
o sosia, o mia, o au whamia, o whai o mātou sapi ai le nei soi fuanga ko mātou ola soi fuai. Mātou whaaftaita mātou tōma nātu, i mātou sāwaringa, i o mai lau i rei teini. I rei whai mo fi tūlanga ko mātou iei, so inga mātou, o no whai ngā le nei soi fuanga. Ai mātou te tari tonu, sa ele tuano ina I mātou I rua melei e mai sura kui kuinga manau te singa. Lei wha mātou o whanga putura rifa le mātou te bata whaatasi le mātou whamanu mana whaaftai I toi. Mātou te tawa whaakatoa te maa I ei au whaamianga e mai sura au whaamawhana whananga. E me tinare nei a inga e mai sura whanau. Mai lātou o e sa pele nei te maa e lātou maa whananga. Ne whakua nei whamawhana I ati lātou. O toi sauringa uma, a mātou sauringa atu ia I se I oi, I rona toi aso. Mātou talo te maa, mātou walau I o mātou nganga maulalo. Ine e whapea, una tapu o ina pea, mai o mātou maua awanoa a se lao mātou o fi e te sauringa. Ina I mawhai o whaatau nino mātou whamoemoenga, I toi sauringa o mātou te maa. Ia o whaamianga, o wanganelei, e la to uma o whaia mātou. Awai whaatasi mātou te manu. Wano ina ni whamoemoe, o ni o te tai mātou whainga malo, o whaia mātou whaatasi. Mo le sui fua lao le tino, e mo musmusuma ia te oi ina ni whaina. Teitina ai o mātou atunu, o mātou ai, e mātou whaalogo, I le telo, whawhi tau, I manu tau o mātou whenga iai. I iai o wanganelei, o whainga whiwhiri. I whauri o mātou tai, o nofo whawhungaina o rātou. Tune mai, I le au mai pō, o asa manuia, o le nei atunu. Mātou whanolalo e tu mai, I tele o mātou vai o mātou ki se ai, le tātou wāwhenga I whamomole whamangami a te mātou. E nāre te talo maroremo mātou, ole atu ai, e la swaforo o le mele, o Yesu Kiriso. Amen. Rao le toe tā liu nei le waha nei le ulu whatunga. Ni mea ane wa e fua le suanga ipo nei avalua. Ni ane nea lea. Le ato a tau Taito le sunga ngongo. Au Samoa ua umon to fi to fa. O mon te tala na te iau, ma ua so foi, whātutulu I tau. I loa no tupu, I loa foi whare polu, na rātu whatuai na tauso e whitalai. Tautu ia la o se ala uola, ko ia ma sa lea lea o le tātou matunu. E motu foi au se fulu ula o māneia ma mātango fie. E nei tai hau na liunga lua. Au le tala le whaisalamo o se mea I na ale lei o a inga o uso ai ne nofo whatasi. Nei pe ane Jesi.
if I didn't manage for immediately now, so yeah, they are in no for fatis. But I'm telling now, more mouth, that's it. I'm going to my road. And no for fatis in the yard. So to lie. Fio moyo no fio ngai da mamalo ni malo Samoa no fio ngai tu yana tu maneri fano so mai lau so mo le fono le suito fia fio ngai mamea au fio ngai tu tufuma so ngai fa fe ngai na tau le langi mo to falitua Samoa yona tofingo tupu matamali falitua matausi sawa matamaitai Pule matumua ituau manatawa ine litai le pao fonti mudeu wa popo autali ile maota ya ole warota ina abu vai masitaine Tula ye le faise fata va faise vai faise na tala e mori mawo ile nei ainga I fanga fe wo I Samatau Ora toma roa leo tato mafuta ina sole Mana ye yole manatu au tuore faka saini aso nafi pona matu lotuaina e mayo le tamalo Abraham na toi to tele na nafana ena fayele fua famanuia ya toi peo ne onne le sami peo tuore lang on mera na le fayo malo La matama to sama nei doa fe marifa ina wa maea sofia una video to ide oi ni fionga no por tu yana e fai mo muso wa noi bai basta saudia no foi como mãe fanaya o que de ya vai yaso o dale winga Now me se sui ya ta sa uni o tau na fai no mofo yo fesi bere kala mol matua I no le so foro tina le tala no matua sa manja ki sa uni fai no mofo tama monele se tala no e lo matua ye sa uni o e te nofo Faso solo masi na uma o le vinga Januari Februari o le vinga le toina panaya sa une faita o te lea uia vai asolia o te lea uia na nei potaya o tala moni o le fa fongani e fa na uma mantu waina talo mai masino me o masino aperida para o kantu waina Samatau e uma Poto uma tato wainga yona tofanga I vai vase malio amole mole o tato wainga o manao mia fa yo le nofo o te lea mia tai hao mari vai aso o meino na matanga o inana fa mautu ai rono no finangalo o mato waia o malo alo na ngase Tatu lo tina mana yo uso tu fa fin ya tatu tala no yo lo foi mato ine foi no ya isso to be fa ya o to lo to te ya lo tu manile wo I was kuma to lo to sa ya le la no fo tu mai o stemio saure ka sana mo ma ta 6 minuti dine uniti Le masina le obeda matanga tala noa. Ha, fai atu no le mato e fama. Asobua valo yuni fai. E umalo o besi le pisile. Ile ni sisinga fuwa I tatu malo. Ono wa fianga foi. Right?
au sau lo wa fi ba so to ina aso bo ba e fai lo no mori ma wa ni ba ko ma lo fi to ma lo si o fia o inana mata ina pese to ina ni ile nofo e yo o ya na makama se o le vaya so mana ya o le sima ya so le so suma maluli ila sorry ai dia tu ne ya ta o le ofisa fa mai se alo fo yesa o le wo vinga mo ta pe na tua a le stofi de a le spalidi a le vaya ai dia o le so do le spalidi le fa ti no ma sa wi o le wo vinga mo te o tua o ka ya o le mo ta ya fai lo le no fu si fia o mal to wainga me oma vai si fia o toi ai le swing on na se suma tolo aso lo suma le ono o yu lai no alo ina malanga ai ofisa ya no malanga ai wo vai na tu lo le ma se o wafe na to au na wa ke fa tu tele no malanga lo ofisa i wo ma tang wa tang ya fa ngi se la tang ni ko fu ma ya ye diri afa ba alo fa ba de ma pa wa yo talan fa ma ya ta alo fa ba de ma tang o to tang mo mai ne la stofi astol nai o ya sporade to nai asusa la satama o tang mo le stofi sporade to nai asa ai alu rola malanga ile to fo fa tali to basi danga na alu arto ina tala no mai te alu naso mai fino naso mane na wa pe mai kala ko ina ya te alu fa fo ngi a olo lo baso ke ese hunyo lo wa ye to pu lo fa na ai fa yo baso ore na una we me le ore me si la fa popu se mo ma ona e ka tonu foi to tele si ba engol ya nga i mai ma fatino a se tana ne ole tanga tai na ma ko ko e ma to wa to sanga i lua fe mare lima lua fe man fa na matayo na ka fi ko ile ainga ne sa le lua fe mare lima lua fe mare on Mauro manto wa inga mori mauro manto no mori mauro fana fa talia sei no for the lay oso pe yora wa matanga ola mori ma na lule ole tamana ave umolo na ola ya inga nei fon feu ne alu watu wai fon feu o de se mea ai ko o fon feu o taimini ya na wa se to si da yeta au pa tanto o pa fa tere yo al no le Samatau ele o Samatau le ngole no pa to o yeta au mane sto to o la ya inga le fang feu ne wa ala wo fe la fi fang feu tanga tana ave umuro na ola ave lo na taimi ave ona manatu lo ntamawa inga o lo no sosia lona ainga I fanga feo o mele mori maulu manto no stai foi mori mau yan fal fau so di mangafa fia me male tamai tai male sau fainga le moenga le o tanto fantasi le ne yaso fa pupu ai se fa matalanga fa I musuyo le ne ainga mi foi le fionga ya le niu malo uma o ai Pule Taito Galu uli teo ai ele vai que ngalo lisi o uli teo lisi fasi suafanga ko inga e loa fa fitai en tuai ne ya so tu ma walunga ma tu ma ti e da solo manto tama
Ono le afio mai, la ufionga de ao, malo le malo Samoa, la ufionga le sui al fono sui tofia. Tau sunga I whawhenga inga ma wharitua o Samoa wa poto poto. Wha manuia tele le tua. Tama, aluia. Aluia. Na ea apa, wa e au. Na ea apa, wa e au. Miane na mnao ai. Mauano na suli aere ya. Le waru fia. Alu fia ma pati mai. Awe te pole. Tu mai lo fatu tuanga. Tau si lo tanto wainga. Fanga fio wo. Mama to soli muria au. Mea umana e faia. Ale lava sa utupe fatino I mea tanto wai. Ya, ole ma te vava lua ma le sa fa pito ya ni niu. E fiso sari mai atea. Ile suafo Yesu Keriso. Fa ia ile nei mori mau fa manuia ai. Tato poto le nei yasu. Anga le mai le tua. Ia tanto maua na fa manuianga. Aluia oe. Ile nuu o fa tari mai ate oe lo manto utama. Manuia lau marangai. Ele ngaloe. So ifua no Yesu. Amen. Paftayatu ila ofionga ai. Ose ole mau matangofie. Ole masolonga le nei ole mato pol kalama. Ole amumua ona finatu le vanoa I le whanau le toina. La mumua na finatu le vanoa le fionga ia le niu tali ulu vai niu teo. So oilea ma le afine Taito Pule kaulaine po ese malala apo. Ona so oilea ma aumua to wha makafi. So oilea ma la fine la ulu tu fale ula ni whae te o te maita ayo si molo. O le ilea ele o awai mai ono nisi o tutungia fale ainga wale lava mai ai a ona lana whanau wa malanga mai whai masui o ila tau. Ona so ilea ma whanaya lilo mai ava to teo. Ma hai alea so mai ai ma le sunga le kopo ya malaki. Ya ma le afine ya ofreira. Ya ma le sunga le kopo ya talo. O isi whanau ya tu ina. Ya ono so ilea mau. Ya ma le au pepe tuatangaloa anga le toa moke. Awa pea te malanga mai lunga nei ai manao e mai lau whanau I lunga nei ele eise a whaina pe tu fo eise a manoa tasi minuti veise mo le mau. Tuna tu la manoa. Ta lofa. Ya o te tula ia tu lo wava tele. So tu ina elo to pa ia mo lo to malu. Fai ai foi se mori mau. Ya ala ile. Maftanga martama. Au fai atu la mori mau fa mole ia lo to roma la fa na o sa van mai luma fa mole. O te fatu lole. Suole sunga le kopo mono so sani ya mai sele taitai ole sauninga pa felo e fo ilo fionga le malo ya mai sele o fionga le su el fono su tofia wa mawalunga ile le asocio matu tama fale a ingal nei ya fifi ya wo patalo fatu fo ile pa ima malu tupu mai ainga na lua wo mai masani lauli Samatau lotu fanga vailele ya Samoa ato o lo mata mai lunga live o au elona lima e va kalila nas ono au whanau
Fai mai le tala. O le whānawa ese mai. Nā le toa 5. Toa 8 mātou whānawa le ese. Toa 5. Misa loa, sola loa ia I tua. Alu lor kama whaianga pepa, whai e lako ainga Samakau sola New Zealand. Ia maualo ese le tala. O le la sola, ia o mailo morona use o le ofisa leo ire, leo lato ainga. Ia o mailo vili loa olo mai valele, mai la ia o le tumu le whai enga sto ina ia laru New Zealand, tā ngisi. Ia ai la o arko inga I lunga fai ko aru ko va le first step fo ngai ai to leo au mai la o le winga la tanga le tau fai atu ana le toi fo I mai ele ai le o pepe le simolo tolu ne matu. Ia. Se fauta. Manu ele se sa o lauri nei tai. Ia, ai faftai so tina ele. Lona fa maoni I toe ina. Ia na toe fo I mai lava toe ina. Toe fa wau. Le la maftanga. Ia len mau I matu I tolu le la iti. Ia, o lau tano pēr leanga o le whainga notu whale a inga. O le ala fo I leo o aue lona ono. A o le ala fo I leo no fo I tu ufa mo mua u whanau. O ngai kele au kala I fia whai. O au fo I le la o me fo I tatou sauninga ne fiafi. Au whain matou whale o loe leo li. Kele mātou a mea ia fiafir whalai e ling. Sea mako whai mea I le se vanga nā la voa. O mana olu tina e whao ngā mā moe se tu louma iso tu langa e. Wau lau kere ai mengeo e ling se kulou le fiafi. Kere ai e ling. Ia au siop ka mā o iu ke loe pele o wa o lo tama e ka kala la supukedi ai to tasila supukedi mo falolo ia ai lavale ia e lengi la wainga ia yo la so ta fa longo ai lo pi supotol ponga po yo profiti na falolo ia ai sio tama pele lo tama ia u fana te ilo la wainga ia pele a ue si o tama. Mairo no fesili a ile vai aso le la so lulu e aso sale. Pole ale mafu anga ona o ia ile tama ona matua te alo. Alu li, alu simolo, fai na to ai. Pe meritala to ina e te. Lon tamao o te o leo li. Ai sa leo ave feau, e leta uon leo foi. Leo ave feau. Leo e ave tu sta ai fu na le tangata inu. A ola inu uia, mamo moe. Yo ila le na alwe lo tufanga, le na uso la fino pule le maua ia. Ia. Uma vola ia, to aru vola ia uli, aru fo I whangaloa, aru fo I avisi antusi. Ia mlak fo I whai fo I lesi ona a inga I tua. More si la fia leo fia. Ia, le le to na ani me yaso fa penei. Na o ulawe watu wait fatangana. Ia, e fo le usunga to ina to ai whangaloa. Tia I lo ia mātua o lontama. Ia pe o lea la le na ola I foi lava I Samatau to ina ma
tausi e to ino to o ma le tina ia Carolina. Ia a o le olanga uma a to ina. E pe o nā le o tuna inga nā ina whamtala mai a to ina i tea. Ia a alu ma tanoanga ile. Ile vai aso lava leo tinga ina. Ia alu fola ia whamai. Ia fai se fale i lunga le mea sa tātou mnofo i lauli. Fai se fale. Le vanga o polonga i ngā le kawa nginga o alanga ki kele lei oi. Ia fai se fale i ngā. Le mea sa o polonga ai ma tausi o tau. Nei ti oa po le fitu wono na mātou me iei au tafo le o le fale le sa mātou nofo ai le spito nuu o tafo le vai. Ia whapea mātou se mātou whanua. Ia e sa nofo lisi e nā ia si o tamā mo mātou. Tau mo whainga lavo le atina e ina o le a inga. Ia e sa mātou mai lava wa sa ola pe si o mātou tina matua e ato wha. Ia sa mātou mai lava matau sima. Ia lea la whatua a e toi arula e toi tanga il me sa tu o le mātou whale aso ia. Te lopena se fulu mita lava a o ala ma maunga uma tu atu ina. A o lana tala lava lea, whai se whale i lauri. O le alme koe pole i meanga. Tā pena oe mai mawhau le li e. O meanga, pule lava mātou me whai. Ai, e le whangalo ina ni tamā, stamā loto alofa. Stamā loto tele, e le pala ai. O le tala to ina o mātou nuu ina wa, ta uatua, whai langin fo launga to ina. Feo la ifo whaapea la tō se lauli. A wai leanga kulanga a mio lo a mio kamiki lauli. O ia fo inga wha a kiri leanga ia mio kamiki lauli. E mtau tia le tō ina. Sko inga mtau tia tele. Wai loa umal matou nu. Nei se se fefe ni tō ina. Ma o mea leanga mea lei umai. Ai whaafetai si o matou tina. Ile nei e ka le sia. Walan tala lava. Se manu au o lewa noti. Awa e ingu yaso uma pe a manava. Ia ele pa ulu si kaleti. Ai whaaftai ile e ka le sia si o mātou tina. Watu oilan si kaleti ma tūlanga uma ia. Wa umielo na ola. Ia peo la ngangana. Wa e tala noa mai lava o ia i le la ua maftanga martina. Ia, a ko inga hoi, o sko inga e whaili lilo hoi na ia na ia mea. E se le ko inga le maa lie ma ona winga tau sa afia. Ai, o le nei aso ma le toi sau ningo si o mātu ta mai e langona lava whaftai le tua. Whaftai le nei tamai i lana tau singa i mātou whanau. E le o stangatai na leine a onga. Na o toi whesili e lava po oina a oina o ia ile. Tā leni neole o tiuru. E whai mai ai o isa leo whito ino tol peni i laso. Sa sauna nofo e lon whale tiulu pe a mawala to tongi o le westeki. O mai la ia nofo e mata le oti ato ina lea. Ai le ia o e sisila na o tiulu. Ia e umala ia o ia e lifo sausalua tota ma mata msisiri whaingolo tingo le ulu e. Ato ina leo tol peni. Ia o inala. Nā lua ala ia ha o ilana o tiulu i lau whenga luenga wastet. Pe o nāle na ngā i mea tanga kawhi ngāu marifo whainga luenga. Ia pe o nāle sa atia e ia lona i o langa whainga luenga.
ia ma futai wai sila fio ina sa il fo le tu au luma ia fong o na sa finga lu ngai lo tina pe lo ina le sa ma futai ia ma pe lo ai man no foi lo li il sila fia le fio sio tamai umia tu aso te la tu na so lo li ina lo non un fa na wai o la na le tau fai o atu o si o mātou nu. Si i atu ma watu whama whanwhananga. Wa e leisi si lau di e leisi la fia si o matama. E le mamao atu polua fis fulu sa mali wa si o tina. Whapea iana tala i le lana moli mau. A tau se a inga matitiba o lauri, o le a inga leo Fatima. Anga le ia uele e mamoe la inga le. Ia ala e ngofo sko ingo Fatima o senas. O kanga kai ngalui. A o taime eitai, fai sa o la bartana ele papole. Aka fo ia na kuai oki an mele are fai. Kele mea nga fai ko inga nge fiu e fa lau mea sa fai e wai loa e nu. Au te whaftai le tua o le neita ma. Si na uia. Reo mātou so o mai. Te le lope mai le tangata e whai ngaluenga ia so uma. Le misi an whai ngaluenga o mātou la iti. A so uma e uso mai le non whale o tiu le whai ngaluenga. E alo, e nau lantala i o tau ngā lua mat wha maoni. E o mai lava taimi o ta otoi lona moe ngā ola. Vai mai lava i o tau ngā lua, ko anga ngā lua. Mata talo, le tu e soso ni mai. Ai le ngā lua, le isau me maua. Ia, o fua ia si o mātou ta maa. I le tau lau nātu a mātou ngā luenga meua. Whae nei mātou. A o ngā luenga si o mātou ta maa. Le ua mātou manu iai. O te whaptai si o mātou nu. Tai tere lava. Fulu nei tau sanga o se e mai sofa le niu. O maliu, sa o whai. O a me o te aru e maua e o te utusi. E le misi na ahe. Sau lava o wafe ahe hantupe. Vai aso uma. Ale ai fo in malio te aloi. Sau lava ahe lan tupe. Te papatai tato nu. Lauri. Papatai. Mere lei tau whae te a omalo ta ma. Lea ngawa. O le pipine lea ngalue ngalo ta ma tono lauri. Lea uo tula e tui. A o le pine. Pine yo ananga lue ngasa whae tono lauri. Nea au sau lava e wha manuia mai lava toa ina. Whawhitai mai an se le ni pe a ave i. Wao te ilo. O le matua le wai e. Na o le tupe an me mana o mia. E le mana o ni mea ai. Na o tupe lau. Ia o le mea na o whanong long mai o tau i o lo tau si matua. Ia. Kako maa kuare. Kei mingi ngā o kupe an me ave. Ave e tupe manu o lo. Whaumi umi pe sau tala no atu e mon maui nai e leo langa si utama. Vai mai si utama e te au.
I le pōle la stona I matanoa. Whai le. O la so lulu na wala au atu ai whai mai o te alu atu. Ai whai mai. Ma lie oe se oteri. Wa ua le ata otoi. Whangawhia wō. Samatau. Awa umana whai le mātonu ia iuni le sa toi titi fo I a aluai. O le ata oto whātasi malolo matua I vai vase. O nau whai atu rei. O la me uto e sui e lautala. Mai tele mana o e toi whaaleanga le tunga maua alolo matua. E si lo walu ta oto le loa ale a inga o lo itua. E wako o le mea te whina ngā loa ipura ale me te mna. Whai, ia ngau maanga ia. Me siri ngau wai whai lai le siau whanga. Ia wha mai le ai. Ia, wale le. E me siri le lo o iei mo le maue. Ia nele mo kero. Ia e o le sto na I mātu e tatano. Ai wha mai lang kara kia. Na ala rava no o fiaru tua. O nofo ma o mawhau whau. O ke ka okoro I lei mo sisi o koe aru samkau. Ia o whakuloa. Ia. Ai ao le. Ke roa al mea ngā ue mga oi. O le whai atu lava ia oi. Ia ai. Mo sira fio. O le matou a inga uma e matai uma Samatau na o awa ele matai Samatau. Kua kua ia o le la o alau whangau le ia o ui o ke alua ui rauri. Ia ma tala noa mai lauri, tala noa Samatau, tala noa inu ue lua. Ia ma ne tau tuana. Ia le lei lo naso. Ai, vea fo nei taimi e whaftai atu aina I o uso, tō whawhine mo lātou whanau, whaftai tele lava, whaftai ne ai e pele o mai a tātou o tātou tamā, ai whaftai telo taimi mātou tele ia o tō lava lo ngawha ma, wa inga ma tau singa si o tātou tamā, ia e whaftai whapitoa I le tina ia nele, ia nele se I tūra I fwai lunga se I wawa ai mai lau fia ia te oi. Ia, se o tina ia nele, ia lea lava e cinco, le ua cinco la ai lai titi ia nele. Ai whawhetai tele lava nele, whawhetai lau alofa si o matama, na mariu lo tama lo tina lua se furu. Ia le ua lua fe, fia, lua wha. Ia, whawhetai nele I lau tau singa. Le ma whai matou, whai al mea ngai sai whai au ti ngā ino ia. Wha manui ale tu e te oi. Tai rau tau singa e te ia. Ke lo kai mi mako ke rei ai. A o ohe lava sa whitai tunga I mea umai mana o e tu ino. Whitai tele lava. Ia alofa ngia le atua ia umi pēa whafua lolo soifua. Tātou te mafuta I pēra nei o langa. Mawalo malosi. Whawhetai tele lava. Wa ana le se noa oe. E rea uria mai e matu tamale aso nei. Ia, whapela I o se whamtalanga ua. Wa lava fo I le tala noa. Ia, o ke longa oa ua ko ki fi whaaro longa I mon mauna aso nei. Ia, la whaatu se mon maua. Ha? Ja, en mai tairo Elisa. Ja, ona utoe. Ja. Pesa mon mau koi. Ia whatalo whātu. Ia man malu. Potu. Ola potu mai awale. Asu fia lo. Sio. Yo, pop. Ai, kala u. Papa, lo kama. Lo faya mako.
Kai. Hello, Papa. He loves each and every one of his kids. He would say, ko angalea onga uska imako. Ko ngai fai fia lo mako kinga. Ya Papa mang malang. I love you so much. I'm sorry if I didn't spend much time with you. Thank you very much. O le pōmun muli le le na malanga si matama. Pe afas furtasi ia o whai akuroi le. En mako vaenga le wale mili e lisa le ulo to ina ia. Mato i labat pole tono el potu. E o whai koe ia kako o ananga o tai ala sona fuar fono nu. Ia. E whai mai an mato a inga ta. Se o le ti ngā ina whai se le ka koe mai a kai o le maa lusi ko inga i kai o kai mea rui. Ia. Pa ma vai la ngo o ke le fa ma lo longo tai al fono nu yo le la na ma to we foi fa ma vai mo mo elisa ya la tuia e peta mo songi e lo no o te al watu ai malingi lo mata to ina ala mo ina no mata ai le fa mestala o fa to te ma manuel po la wor ke mo la ngai fa ma lo longo tai au le fono matou nu. Ai no o matou tau nu ur fale i songi e to e parawa tu ia kero. Ia walu to ino. O le fiang sidin na ia te au. Sia whanau. Ai mai se na yo to whawhini. Pau lawan meo te fia na o songi ma o kisi e na mua aulo si o tama. Ma o whai o te alofa e te oi. Tā whiroa i tai au. E na o maahile malingi malo na loi mata. Ia o fia nā po. O whai akul mako vaenga, ia. Whaftai ia o lea waru to ina na o maa ua mara whanauna. Wha maa vai to ina. Ia anga lei mai le tua le sau ninga nei tu la le aso ke le a ia kala e fia tala noa i toina ia pangale e lofa atu le i tātou taimi ia ato wa ia tu le upule u kuse ka mai ki le pula pena tama au tu o le ata ia o ngā ko ke roi winga ko ingangi o makua e whainga sifi, e whainga kama fo e leka. So se mea ai, e whai umar ko inga le mea uma. E le fefe se mea. Ia ai, morsira fia pe, whaalua na e kopo se mātou tamai laulii. Ia ma o stangata e fia tele whai taulan tuspa ia. Ia mataya uma lava. O fuspa u lava tale o mātou pe atuena whiala i lunga i whai lotu. Ia ai o te whaia nei mon mau le nganga o le loto mau lalo whaaftai tele lava tō wafio mai lo fionga i le au malo malo ai mai se lo fionga le sui el fono sui tofia tupu mai wai lava na susana bai wai lava na o ngā sio matu tama ia whaamanuia tele le atua. Whaafetai le tō wafio ma. Afio mai ma tala mai au. Wa mawalunga ai matanga o fie ia sau ninga a matanga sio matu tamale ne yaso. Ia whaamanuia tele le atua. Ia ai mai. Ia
o rua mamana whawhetai a o le whawhetai siri nā si o tamā whai mai wa alu o fia wa umana whai nofo ai i le situ ma ai i e sui e ia o le fia nga siri nā whawhetai sa alu tā pena ia a o mātou tā pena fo i mātou ia i lona aso ia anga lei mai le tua whamanuia nei o tua whawhine ma lātou whanau e o uso mo lātou taito lua mo lātou whanau ia whamanuia te o tau te ilo o le la aruar kangaka i me aruar kangaka ia la kako o a whapea ia walu lei mātua ia koe au ngei kai au ma le stofi ia wa kupe ya ka ko fai uma manga ia la so ka kama fa fi tai fo i a inga uma so tamai lo tfanga ma vai lele ma Samatau fa la tai fa manui ale tu fa tai le to wa lo fo so matama fa ku kumere ku me to fa no nga ina ona o le to wanga le ya lo fa mele tu ne fi e ila nga le ya maua le Afioga le a malu malone malo sitino mal mafo fa wa o tute ma fai valo fenga ye ya me se foi Afioga le sui o fono sitofia ya maua malo sitino yo lo vala un i tono le tato watunu ya manuel ne yaso ya e mato wola mo se fa na mo se to dua amen. God is good all the time. Whaftai. Ia wa whaisi umian mon maua le Afioga le sao. E le koe mon maua langa e kaukala umi. Ia o ma wale ma se tama sa ole mana e fa sa mo ni mau wala va ia la sui le e mo ni mau wina e fai masui o maua. Ia o au leo matua, ia o le au le lei fo i lea, ia ma le pele fo i lea, ia ma le toa fo i lea, ma le faa misa fo i lea. Toi titi a loka i faa masinonga ma mea fai a toi ina lea. Talu ele toa, loto nu, loto ainga, tau si ainga, ma lofa fa maoni. O te whatulo le nei tu la o le aso. Tainane le fio mai le fionga le ama malo le malo. Whapea le sui tofia mwhai ona tato. Moli mawina le nei aso. Whapitoa. O se family service mo si o matu tama. Ia ai mai se le sunga whawhianga inga ia livi. Ia le fo maua atu lo whatasi mai le sunga ia apere amo. Ia manisi fo eo whianga inga taulangi mai si o matu nuu leo o Samatau. O te whiawhia ta o Samatau pe mamau lava. Ia o le town a tō ana wa a tō malanga atu tua. Ia o pea la a matatua I malaiwa alile se I o lawe tuai whalatai.
whataitai lau I lātou e le malanga aku le kūlea, ia whataitai ona tau malanga atu iai le la le leo. O Samatau mwhalatai wa nuu mai e matai e sio matu tama. Ia o te whawhitai le nea wanoa matango fie. O te tu ina atu la moli mau. Malo o loto whawhitai le atua. Ona o se tama o mwhai on whamanuia ina ia. O se tina whamanuia ina e fo ia. O se tina ia nele. E o fofongia ma matango fie. Fofonga ma ao alofa le atua. I seo mato tama. O a mai ma whaingatai o mai. E tau wiwi lava o ia. O a whawhita auli. O a whesoa ina o a inga. E toa alona loto. O le mea whainau te manao aike. O te manao ia toa lo loto. Ia ua malanga lo tamaa. O au lau te pule mai tua I loto whanga. Na whaai e lo tamaa lo pule. O te whawhetai a te ia. O lona suafa Taito. Ia o whaai e mai foi a tea. Po o ala suafa matai o la vaenga ia. Ia o a wale pele ato ina. Ua whaai e umamai ai. Papa. Whae e umamai e pule ato ina ia tea. So, au whai atu ala mea whai o tauia. A mata mai la fionga sao. Le au pepe. Samoa. O lilo mai iawa whanaya. Oi, ma lesi vai. O au mua. Au whai atu lawe tiai loto o lua tiai. Au whai atu lawe e whaile mea lea. Ia. Fai, o au ele whinga luenga. Le wa unofo, sa unofo e wailo tama. Ia, lea la ngofo e awha apea. Se ilonga lawa sausa ka maa loa milio ngea lawa whaali mai le ku mai le ka ilio lima. Ia, ungai loa ilola ia le ngawa. Wa whaile ai tu. Au sesi la wale tausina yo tina matua ia maa ma nele matitafa whao. Ia. O te lo le angata mai I wa tai au fo to whalongo mai a tea. Ai o la atu le vanole si o tama. Ia. Tama tai le malanga mai a wai. Ma sionto o lua. Ia. O le lona lua leo. O le lafu maa moia. Ale nei. Tama I tintiti. Wai ma e a fo ine e matua. Ia ai le pe o te la titi la vaenga o mai ia. Mea ngai whakoi kausi matua. Ia. Whawhitai te le lava I le mamalu ma le au fia mwhauna poto mai le netu la e moli mawina le family service o sio matu tama. Ma moli atu le anganga whawhitai. Whawhitai tō alolofa a o mai o ia, whiangai o ia ma mai o tino. Ia o te loasa a mata mai lau li ila na tau tua I tono le nuu o a inga. Ia ai meise fo I tono le ekalesia Yesu Kiriso. O te whawhitai wa mwhai ona au wai tono le ekalesia. Mwhai ona tuu le inupia ma le ula ma le fasi tangata. Ia ma le whaalalalo na lima ma fia kamakau poe o mea umanga. Ia le lau kango e whai. Ia, o la atu lava noa le. O te whamoe ai whaatupu. O le ale tue vevesi an mato a inga I tua. A wā le lau tāpena pena o la lava le mea e toi tupu mai ia. O maa ua ma se o tuangane leo o ai I whanaya. Ia.
o le a ma o si ma ai nga tua o le ale ta atu ya faftai lava mo le awai mai le sauninga fale a inga si o matutama Sa o te leiloa, o le a o moli mau ingi, a sa o whapea na o le whanau pele le la, al toa ina le la moli mau, ai leo I loa o whai le pele a toa ina. Ia o te whaftai mo le nei awa noa, o le a whapea tani ala o moli mau. My grandpa, he has about 45 grandchildren or more, and about 20 great-grandchildren or more. He's full of surprises. 2 years ago, my mother was staying with me in America, and until we received the news that Grandpa was getting really sick and he was in New Zealand, my mom was enjoying America. She did not want to come back to Samoa, but until she heard that Grandpa was getting really sick. And so when Uncle Maki and Mama Nele called my mom, they said that the doctors can't do anything and this might be the last time he might just go. And so we got her ready. We flew her over to New Zealand. And then about a month or two in, I was talking to my mom and I said to her, how's Grandpa doing? Like, what's the news? And then she said, oh, he's actually getting better. And I'm like, really? Like, yeah. And then she said, pe uma mi sial koe inga au. And then I said, ke loa sao. Pe uma mi sial koe inga lo kuka. And so, because I'm pretty sure everybody here has tasted my mom's cooking, and so she is the best cook, and so that's one thing I love about having my mom with me. And so my mother, my mom loves her parents. My mom loves her mom and her dad so much. And I see where she gets it from. Because growing up, my grandpa would drop everything for her. No matter what happened to my mom, my grandpa would be there to save her. My grandpa is a convert to the church and has always encouraged his own children to stay in the gospel, to go on a mission, to get married in the temple. And I can honestly say my mom was such an obedient child because she did it all, and only because she really loved her parents. When we would visit Samoa, my grandpa would spoil me, my sibling, and my cousins, my first cousins. We would always look forward to visiting my grandpa and my grandma here in Samoa growing up, and he was also so strict. And he would make sure that we would do family prayers every day. And when he would bring us to this chapel, he would make sure we would go to classes and sing for all of the programs and everything. But until we grew up and became adults, we were not becoming Grandpa's favorites. And I say this from experience because one time, I'll just say this, one night, me and my first cousins, when we were visiting with my grandparents, we were staying at the house, and then we decided to sneak out of the house, and to go out. And then when we came back home, and so we were like, how do we get back in? And then he had this sign, on the gate, and it said, and then he put the names on there. And so when we were looking at the names,
It had my other cousins' names, but my name. It did not have my name, so I was okay to go back inside. Yeah, we had so many great memories of my grandpa. He was such a, I have watched him become an entrepreneur, just like how Uncle Lingu shared how he was a barber first, and then slowly he opened a store at the Makeki, and then ended up extending his business skills and many other things. He did not have any education. He was already like trying to do things on his own. And he was also so proud of being from Samatau. And so, because he would always take us to his village, and then we would sleep there, we would swim there. And so it's so nice to see some of the other people that we've met when we were little from Samakau. And so he loved the people of Samakau, and he also loved the people of Loli'i, because that's where my grandma was from. And so with all of his hard work and love for the gospel of Jesus Christ, it has really blessed his children and his grandchildren and his many generations to come. And I know it will continue to bless, and I know we will continue to share his legacy. My last conversation with my grandpa, he said to me, "Ese fai falei lo ainga va ai falei lo whanau mawhai falei sio tō lua e koe moso ko lua whapea." And so, and then he ends with saying, "Mai he tō anga e alu malmalu." And I have a really strong testimony about temples. I have a strong testimony about the plan of happiness. Families really can be together forever. And I know that we will all see him again. I love you all, and I want to thank Mama Nele. Nele whawtai lava mo mea uma sa e whaia. Ole mātou, Grandpa. Te alofa tele a te oe, Mama Nele. Ai le fialu sa Makau ia, in whaia sau Hawaii. And I leave you with my testimony. Grandpa, manui alo malanga o te alofa tele a te oe. E so a Yesu Kiriso, amene. Fuafuala mon mavore le umi e whapupu, whamon mole. Ia matangofia i mea uma. Cara? Ele tusia mamona, tusia ni whae, tau pu mua, whai pu mua e whapea. O ni whae, na whanawina ni mātua lelei. O lea sāua o ai, ele potolo tama. Le nei o uli o te whapea atu. O mua tō wha makathi. Sa whanawina e se tama lelei. Sili atu ona lelei. Sāua o ina ele poto. O te tulai atu I lo wawa ma lo whaaloalo tele. I luma o tātou awhia e mai se. Le sunga po le aone malo, Samoa. E mai se le sui au, tālofa lava. Ia o lo o ingoa le nā. O au o tō whā. Na o whanau mai o tō whā teo. Ai. Ia o whai poipo atu, ta mālua le tū mai o tua. O lea la, ia ma whaaswafa au elo tama, ia au mua, o lea la au mua tua wha makawhi.
O ma ua ma tamatai leo Caroline matutua, ma ua teine matutua. Ile ma tau whiola I fwe lauli, ile ilunga le, me mapu e po e sa matu nofo ai. It was a humble beginning. Pinta ua ele, le whionga le sa whapito. Le taimi o mativa. Sa le tango lima, tato matua. But I can still remember, I was very happy. Samatau nofo molo grandmother, grandfather, aunties, uncles, extended families. They love masanya tato ainga. And it was a very happy environment. But one thing I noticed about my father, he was very busy. He was always busy from morning till night. O te mana tua au lai titi. Sa whaatau e lanta a walele ta ole that son. I vai taimia I orangey be tau sama. Oh, kalifia nei ta ma. Ina watau nu watu, alu watu ma na watu. A watu lanta a wale fo. It wasn't a second hand. It was a brand new car. Ole piki apo. O te mana tu, I can still remember o lai titi. Ina watau nu watu le rafiafi. O lor tae au matu sauni matu ole a onga. O ma aia tule, iona fōlinga fia. Osu tono lanta a wale. Ina ua, o taimina o lai titi. Ua o whai ainga, maolo aina le whaingata leo langa. O taimana tua o na fōlinga I fia. O na pesa taha ua tua ngano o mai atu. O se tama, apart from alofa, o se tama ngā lue. I always wonder, kala pisi bela elano le traffic, he was always on the go. Manava tu lava, tofa, ia sau soli lau tua se tulog, ia o laka ngā luenga ngā matola iti. Ma e mese ma ua matamata ilo Carol. O ma ua ma Carol, e se le pui ar tama. Le no whanonga tu le whionga le sao wha mai ia o le pusi pa o wala tau. Au nei taimi. O te tau tino atu le ia o se sasa lo tama ia te au. O te loa for taimina o tele le abusive, I o tato whanau, but o te mana tua lo tama ele I pa I le lima ia te au. O te whawhetais tama esele, while mo anga malu, ai o olo taimi le whiwhi beita, that's a different story. O te mantua se tasi whiafi, sa o meila wali o nei o tuangane o wharaima maia back then, o la iti fo, aina o, ke mea o e ale, siwa ingalo le pop, o le pop, or whatever. O atu ana whasi atu te tamaiti atalo I pia. No ova aile o tama uta tamaiti pe ia lansa noa ia le niu. E a miu whalauli. Uta tamaiti ai o whale misa. O se tama telea o onga o ova ai. A o onga le lei, O le eiteimi a o warifo New Zealand. Ia. I loa le leia nge koe inga ma us differently, ia mātou te tō tasi. Ale ke kongo le mukuka, e sa vali aku, ia pe whalala aku, se lau ka la. Whakoe, no, le dafa mai, kao ka ingoe uso mesi I sausesi. O winga whangaronga tai o tama. O mātou mātua whai a inga, pai whanau. Ele ngalo ia. Ele te wa aia o na wholinga. Tele ma tele na wā na ngaluenga lelei. Sa ia whaia. Ai o te loa, papupula mo na mau. Samatau. E alofa tele to ina ia te utou. E te mina o whapea ai. Wa alofa kelet ko inga ngilonga nguumonga a inga ele alofa e mako. Whawhetai lawa Samatau, whawhetai lau lii, whawhetai lau tuwhanga.
Ia, ole a tu atu ni awhase kone ia Kara, o lau tamatua lea whatu ata unu umea ni tai au, o Kara, Ese, McLean, no money, half a sick, Langalewa, o whapupu mai tata moen mau ia, o na tu atu la ia fo il awhase kone ia pulotu. Mo sana la unga ia, o na uso tu la ia o sa opese, o te whaatua, i lo tamapele, I'd just like to thank our Heavenly Father for allowing me the opportunity of being here at my papa's funeral today. My papa was a man of few words to me, but I don't know if that's because he only knew a few words in English to speak to me. Every time I was around him, he had such a presence that he didn't need to speak many words. You could just feel his love. But on the dance floor, as you all know, he had a smile and a dance to light up. I was able to watch over my wedding videos just this last week, and I was so grateful to share the dance floor with him. I have 4 boys at home, Israel, Zion, Kingston, and St. Galu. And when I was playing those videos for them, they asked, who's that dancing next to you? And I said, that's my papa. You have yours, and he's mine, and he's my only papa. And I'm so glad to be here for him. And I thank you for raising your children how you did, because I love them all, and I wouldn't be here without you and what you have done for our family and paved the way for all of your children, your grandchildren, and your great-grandchildren. I hope that my children can live up to you and that your name can live on through them. Thank you for all that you've done, Papa. I love you. I really wasn't expecting to say a few words, but I've been put on the spot. But I love tu I le malo le malo, me siofo fa pe il sui tofia, me siofo. Pe le malo mo pa I o tato tunu, le tato taitai, le pe kopo moke, me suf sosani, le malo mo pa I o tato tunu la Afioga, le sa le niu, I fa pe le Afioga ai malo la versoi fo manuia ma le langi mama. You know, he was always a dad to me. My dad passed away back in 1997. So I've always looked at this man, Toina, as my father. So I've always called him Dad every time I come to Samoa, every time I see him. But there's one story that I quickly want to share with everybody. And that is the first time I met him. It was quite funny. Because I was pretty nervous. It was a time where I started courting my wife, Aumua, in Auckland. And I said to Aumua said to me, look, my father's coming. And you're going to meet him for the first time. I said, wow, fantastic. I like that. I can't wait. But we're not going to meet him at the house in Mount Roscoe. We're going to meet him at the market in Aimangili. You know, as you know, the market in Mangili Oka, telema me musika mavainga whapena, and I've always been a happy guy. So every time I go to the market, o te whiawhia rafu sa siva. Ai ona yele tamina wa ye lo wa fia tutoina. Ia lana tu mai la velesi tu ia mau sa lama whiawhia, na yele tamina wa ngai tu lo mau whatalofa iai. And I gave him a big hug. Ina ua mai ana matou whailo inga whaile naso, sa tara no mai matou a inga whape mai o, no whai atu lo, na, las tala to ina whatau iatia. A wha malitala au mua oka. Tua yo wharto ina, malito ina, oile tangata la sa siva mai oile lesi tu ole. Peina vo lai lele, tama lo in maruana. That was my first experience. So from then on, I've always been very, very close to him, so I've always called him my dad, and I thank him for all the blessings in my life. I thank him for the opportunity to marry one of his beautiful, probably the most beautiful daughter. Whaftai lau Afioga ai mo mea umalawa malau sosoani fo I lava le nei tangata. Lofa tele lau Afioga, whaftai fo I lava I le ainga.
I met all of you. I le ngatarana. Il tinai aneli whaftai fui lava maunga luenga matangofi. Loa lofa fui lava ni tangata. Ole ainga umalavu teo whaftai whamanuia lava le tue teo to umalavu ilona lofa malona ngalei. And just in case you have no idea who I am, my name is Pulotu, Canada, Salah, Tanuai, Makati. E lava tēnā mat whālualo, ia, ole a setiro il pese alo tōrua, e se lo fia il leo se whafonga alo tōrua. Tale nia il pese. Thank you. Sa o su e lava po la se pese o te walo fatu ai ilo tama e taluai o na ele tue fo in mai. It's one of my favorite songs, One Day at a Time. O te walo fatu fo i na yo ainga o malava. A mese na yo uso, ma le sunga le li kopo na yo tuangane, mo la te wainga whaftai lava le alolofa. Yeah. DJ Faman Mole. I'm only human. I'm just a woman. Help me believe in what I could be and all that I am. Show me the stairway I have to climb. Lord, for my sake, teach me today, one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember when you walked among men? Well, Jesus, you know, if you're looking below, it's worse now than then. Pushing and shouting, that's crowding my mind. So for my sake, teach me today, one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Sing along. One day at a time, sweet Jesus, all I'm asking of you, just give me the strength to do everything.
today. Show me the way, one day at a time. Lord, help me. Lord, help me today. Show me the way, one day at a time. Ia o te whaia nei moni mau, ma lo alofa tele a te o tau. Ai wha mua mua si o ta mapele, e le toi fōi mai o si ta mālofa, o si ta mangalue. Te alofa ia te oe dad, whaftai mo mea umua, whaftai ia o onga, whaftai na ia o usa mo tuangane, aunties, uncles, cousins, families. I love you all. Thank you so much. In the name of Jesus Christ, our Savior. Amen. William. Matsun no foi vai lele I vai ngono tinga e ai asu le otso nele ma se fatto osi aso oisi aso se matso matano mo William ma le lu o matso le fale vinto ma anco makile I tuo non fale a matso e se fa fai lu mo o non fale a ola ina I matu tu foi ile fale ia o amele tombo tu papa ia mai papa ia matu puso sei mini onde chips chocolate mas eu matu hoje pô a tangi mais o matu não foi tu e te o matu tina ile outro me taina vai pala me fatangi se tuai o leito ia e fatangi e se mai titi e se le lo fu le ne taina la na fana a fa pezza pe se ma tu mananga e se vai la ngana tino pe ele fio papa o le termina non posso fare mai e tinha no mato la pupua e fa pe mai oka o go e ai no ka mu ko me ai o sava ele lo papa ele ai ka mu le kinga e asu foi e ai foi ono e pe e fia mali e fai kala kui kalo ele ko kinga ono le ko kinga ma ave ma ko lunga ai na ko ke lo le lo fo papa I mo ko kama ma ko mai fale e mo ave si le po o ma ava ma kama malanga kala le ya ko lo fa ile ko kama pe o ko ko
ko angalo ka mai ko whainga ngai kausi ai ko maku e kausi ai ko maku a lem ko anga le ko ka mai e whainga ngai kausi o ku a wa ko ka sanga ka lo ma ko New Zealand mas tengi o vile ko assim maku pe maku ya nele o kala ya nele ma papa e pa ya ko anga le anga ko anga luku fai me ia mau se no nga awari ke o foi ka fa i fale ai si ka meki ka ma fai avale ku famasiona o ma ko kalongo mo muni a ma papa o le uli o la saka ma nga vile ko ai ansi karo e fa ka no ku papa ma le o la tu o e papa ma tu fa ina ina eu sou lá velho você papa Lelei sai FM eu mato I'm será fa mania mo William Malilua fa ngalo se fa ngalo se o nei mato se mato fa na i tato mafutanga papa o lo mo mai lava mai lo fa nei mato a message au pelo lei lo Caroline o le mo fa na oi mai eu não fui na oi mai me se ela o se uma uma peli ne te lo mai no papa ela fala mai a te falei o ni fai mai ina le fa na o lo e ele mo le mau se o so le lo tia papa ai it's so painful to think about you live papa you always be my son. Thank you for always loving me. My heart feels so empty without you here. You were always in my heart. I miss you so much. Goodbye and rest in peace. Love always, Princess Little Caroline. See, when I had some Mapa, some William, if I had. DJ, please.
Ia talofa. O te tulai le ava mai whaolalo. O te solituri nai lo to pa ia ma lo to mak. O te whatalofa tu le Afioga le au le malo. Whapea fo le sui au, ale ngata fo lea. Le taitai le tu mangai. Afioga ia tu lai pa. Lia lenga oi, whapea fo sui al malo. Pale mene whapea on tato whatasi le nei lava. I tu lao le fiafi. Malo le soi fua moa, me langi ma. Whamule ala whanau si o mai eru mai whamule. Francis, Sarah, Julian. O leo te waa ia tu le pokalama. O le sao elu ingoa o lilo mai ava whanaia to teo. Ia, morsi la fia le malu leo fia nei afi. Sao whai atu le sa whai pokalama. E sui lo ingoa. Lango au e lua o ingoa. O te leilo to ina le pe whawhenas lua o ingoa. O lo ingoa mua lo waluai le pe pa whamau mau le kalesia. O Galu to o junior teo. A lo ingoa lo waluai le pe whanau ma le passport. Whana whewō to o teo. Ke le loko wheme le wa a whai le pe pa loku e kaunga mai pe whanga we whai. A le whai aku e sele. E lua ingoa, ia ingoa langa a mau lisi ingoa, ia oso lisi ingoa. Julian, whewe. Ia tau wawa ai mai lunga ngai. Ia ele se tinao le ainga, ngal whanau me longa winga. E lua me le tau e tuate o tau, o le 5 o kamarua. Ia malisi mea. Sa whailinga luenga ato. Tau sil te maha. O te mantua si o te maha. Mai o ulai titi. A o matu o whiolai lauri. O tua ina e sere saunua. E sere saua. O mata ia o ai ai. Fasi. E o ofo isi o mātou tina. Tangsa alo. Te mantua le si aso a whainga luenga tu ina o la tu sosoani ei. Le whaunga o le whale. La vea lo ulima alu ele ili. Ele i whaia le tu ina o le ulima. Ai whai mai o lo whai valea le unga o lau papa. Sa maa whana nota malu tama. Te mana tua sa alu ni makiri. Makiri mea lau vi i kau yuka i moka. E te mantua i ngai whangali in mele o a whiua ngei le au le malo. I lalo ngā le mele taposa. O lau laingi mai le wangu vai mai le mkau kia i la vai kaimpi. Au te alu ama ule le ako. Ai lafu wale tili al tua ina. Te mana tua vai teimia o lai titi. Fai le primary. Fai sa tau loto. O te ele fai sa tau loto o te tanki. O le aso fo ina e fase ia. E fia o mata maiti o uso mtu fafine. Au le aso nga o te tangi e wa e fasia au kongo farfao le mo le mau ia nisi fo i o le kalisia fo i lauri. O wina na alo tama. O tungo fo amo o mafau. Se upu o te whai ono o whamatala i wina to ina. Ai upu nei na maua ia te au langona. Tau langa. Wa sa whae e sa avia o ia ma whai whi au. E pikopo, o lana tau langa ola, o lana tau tua i tono le ainga. I lau lii, Samatau, o to whanga, se i omai te minei, o tau langa, sacrifice. O lesi meo te mantua i lo te maa, o loto tele. O lesi meo te mantua i lo te maa, o le dangerous, ma tau tia. Tele te whamtalanga u whaalono ai si o tama. Mea matau tia, o le misa, o le ingupia, ma le whai teine. O mea ia e se matau tia, le o langa le toia ita. Te mana tua a o sa uni le, au le maa loe, il whainga pālota. Sa o se o me ke alwe. Mai ole lo walu Samatau e talo, o te mana o ia tū ia.
le au malo fa nga palo e pangale le tau lau fa mo mo to ita io sa so ama le au malo to ila vai te ina lua fe lua fulu lua tasi la sa malanga ku sa asalia sa pa mai alio la o fa nga nga au mo fo si mai le to ina i New Zealand io no li fola io ta fa wai mo asi mo ta si mai tama ai fa mai tala ngele alu to sa wai o ma via to ina o e te no fo te lu ta si le to ina io no wal vali Australia su la nga bueno to fo New Zealand sa wale io no fo mo ai fa mai to ina io ko fa mai ma io te fo nga ngal mai ki nga ia vili mai Samoa fa ma vaenga ia la te no fo ia ta foto ina te lu po te in New Zealand te lu fo sin ta fau io e ia o le umio no volo te tani ke fo ngia aneli a fe mai sa o le moer ko inga la o le moer ko inga le kere io o mai fa o te po io le fo ia fa inga ia o skepula iki o lua ko fo ila ia fa o winga ngar ko inga e se le alofa ai mai tai te fo o to ina te mai tu to ina se fo yo no winga pe por ki fo ya e to ina man fam talanga telefone on tala e se tale fai mai ya e se tale fai les o winga ngar ko inga e fo linga mai e tau fai e lui e tu ina tu se lui ate oi ina fai ona a lua luma pe se swinga fo yo o tam fainga o te mantuale taimi sa walo e piwai leo ya wole se tau i foi wole kasi le fuia male o mele pe o le foi o yang ko la ko inga ko mai au ia wa ya ole pe o winga ngar ko inga ka o ke longa nga lofa ai ia manuia lana fa na ale nga ta foi ya o e o fa pe o na close ia te ia no vi fole New Zealand no foi ma tau sito ina o to e saule i nei le vai aso le la so lu le vai aso le te mia fa pena io te mia fa pena ina Samatau to ina na ili mai ngele fe me te ala to e fa tal e ko so langa wi te i lu ko ngol fa ngolo ku le ko so le wi te ko i ko ma ka tang wa mlum lum yo vai alwal foi le ma kang wanga ya alu ilunga ma kang wanga o tu i foi lunga ya o savali o ke fa ya ma fa ela kala ko fa ere kala il ko inga va ya nga mo ma la fa nga ke le mo se be ya o savala ya o le sia so o fa ka ngela o ke malanga New Zealand o walu le New Zealand ka ngur pola stofi ka ngur ka ola sko ola so fa la ile o le vai la forma la ka ola so fa la ile au ka ko ke le misa Carolina ma lo se sa le Carol ma set fanu ia o fa ya kule tala Carol ia ke le kala ko inga ya o ya le vinga ya o ke sa o fiu ai fa ya ko o ele ki New Zealand fe make sa we lu mi nga vai ia ro fa le ia o la forma io le vertai au fa la fiafi fa io mat a mai mo resort la stona io no la io no sto fo i mai ia te ua le mo se va no se va alla stona io no sa le va mo bo la so sa io no mo mai so tama no mo mai so tama sa walia mata tanua lom lomi lom patu ia salo wa matuai male Afioga ya nanai ya sila ia o le niu mo lana whanau i mātou uma nā fiafi ma lomi lawa to ina mbili lom pātua whemau tīna ai o kitni so lom ua inga ua o le toi whtau i le mālosi o ia te ia mbili ano whemau tua tīna limi o lima o mea umalawa o lon tino whemau ua ki ngā lon ki o le asesi meo o ilona ulu o langonga to ina le tīna o lona ulu mo lon tino ia ua whamawai o umalea
Ia no ma ua tau na mili le ma mo no foi ta fal moenga. Ale no fo mangele. O titilo ta ua mata na mana vanava le to ina pewa. Manava loloa fo ina ne. Ua mata na sa folo na lau. O sui foi fo linga o lau. O fatia ele to e ali to ina la so taia. Eu madu fai lau tala na ua e pura. O le koe maha whar koe inga wha ki moli a le im karling. Panga le o sola to ina nunu le ima se sia tala to i whai mai. No wha pia lea. Sa wha atali a to ina se i o fo i mai. O la u koe ka le kasi. Le wa waru ma ave mo mangui. Wa anga ve ka ngu mai. Ele walu koe inga. Loa koe inga. Limbangi. Imangi nga fa mamaha ko inga mangeli fata ele te ia po te alu te faina wena ile au o te sau mo ile po ati na ina tama to te tau ma tele mo mo mangeli aso uma mana na au so la ta fa no le lavano le mo ile to ina ati na ina to whangano ka ia huinga nei tama. So se taimi, o misi ala. Taimi umo te la toele fale, te le atu whainga ruenga whamei, manuia lo waso. O nā taimi sa o moe to e ina o te whainga ruenga i le au, o to e moe le po, te le i whalongo o lo tino vai. Te maalosi. O te alu o te whainga ruenga, o te le i whalongo ina lo vai lo tino. Ese mea tina. O te manatua, o te alu, o te manatua, o te alu, ala e te talo mo whamanuia mai lo te maa ia te. Misia, so se taimi o te alu ai. O te alu, o te maa whau ala ia ele te maa ele whali. Se mea o te whai au, ai mea ai le lei, se mea ai. O te manatua lo te maa. Polo le asana mea o ai. Te whātau se mea mana ia. O te aia ina ia, tofo ai o ia. E ai me tano ia sa uma o te amai aile. Pankeke. Lupe. Te sa ili se mea. E fie mea ai sa mea. Lau whionga mauputu ia ana a i ngaru teo leu ki ingoa ai ia manuia lo malang wa foi ni se mania leu lo atali fa mangalo mai e tau o manuia tele le fia ne fiafi fa pia foi le au le malo ma le sui au sunga ia tu la epa na foi le sui fa fia ngainga ainga lua na foi le ainga fa pia on tato fa tasi wo me masan fa tai lava fio mai mo lunga le aso o no lo to fa tasi mai. Ese é o teu chefe muito bom. Já sei fazer com ele. Olha uma coisa lá. Yeah, talo falava. Olo ingo Francis. I wasn't really expecting to say something today, but after listening to my dad, and I feel like I really should just say something for Papa's last moment. Please excuse me, la fa pirta and yellow man mau. The past few months, my dad has been messaging me a lot. I'm based in Australia. Most of the things he would text me and talk to me about, Olan Tama or Papa. And it really did hurt me to know that he was really sad, that he knew that Papa was getting really sick and his days were nearing very soon. I'm really grateful
for Papa for being in our lives. You know, the grandchildren, his children, great-grandchildren, everyone he knew, his family, his villages, friends, his church. I'm also really, really grateful that I have very fond memories with Grandpa and Grandma, especially as a child. Before the house was built at Vaivase, I don't know if anyone remembers, but Papa would always label things inside the house. You know, he would stick signs on the microwave, awale microwave ingangi pu makaikae, or, you know, plastic bowls. And then there'll be a sign on the door in the kitchen. Just at random places, he'll have these signs. And I feel like some of us have picked that habit up, because I definitely know I have, because when I sit at my desk doing my work, I find myself just writing all these little notes and sticking them in my room. You know, Papa was a very loving man, very strong, very hardworking. He loved everyone, his family, his friends. And Faftai lava Papa. I almost didn't come, but I knew deeply in my heart I needed to come. Thank you to our family that were here with Papa. They've been here in Samoa with him. I know it wasn't easy. Thank you for doing it for all of us. I love you all. And Papa Manuelo Malanga, whaftai lava mo mea oma, loa lofa ia mātou. Ke mea mako la iki. E tau singo mātou, ma mātou mātua. Te alofa te lei ate oe. E sofa Yesu ke viso, amen. Talofa, ia, o te tulai le nganga le loto maulalo, o te tulai foi malfa e tete, paita lewa, lo foi a tutia, le afio mai o taitai o le tātou malo, mese o taitai o kalesia, fai na maulunga maua, mapupoe ai le aso lo mātou tuma. Ia, o te walo atu le tamaitai le o Fera, ia malatari le ia talo, o mātou le mai Amerika. E o mai e, whainilua moli mau, o wawer tātou teimi, o te manatu, o vela foi le whala. A tau tāngtana i mai, e te titi atu tu sa uma mātou ne e, to ono e pēto o waru ule mautinoa. Ia, sale nisi visidi o whea o te oso mai ai. Mora tau sila fia, o maua mata mai taida o Whaira. Ia oisi ia usunga le toi ina. O lo tina e sau malie, ia o le tina o ta mai tai le. Ia, e sau mai whala tai, ia. E le tolu ulu mamawal to ina, e tolu e talando la to whale. E le i umi se maa mawhitanga ma le tamaa. E mawatu ela o whaaftai tele i uso i matua whaafine. Ono mo whai no lātou, te le eina au te tono le aiga. Papa, o te whato se atu. Ono au te le maua se awanoa. E aso se i wai. E tau mawhai ronga lala. Pe o te sao nia se tau mawhtanga. I lo fia tau sami. O te tai tonu, mauti noa. E rei vale tu lima. A o onga sau whaine tu ina le whanau. Sa la tau moa le na awa noa taua. E tausi. Maanga le lei i ati oe. Se yo ina tōla hau manau e le soi fuanga. Toa mosa maa whero inga mara te maa lei. Taro ua, whāsu ma limo o tau sanga. O warulawa sa wapea, e longa maa te toi whi loa.
Pete jane na ua malanga atu ia Galu. I Hawaii i le maliu le tamaa le atari i lea. Ia talosanga am tuanai. Inana mawhiro iai. Na longo tala nisi a tau, lau tamale sau le maliu. Sao walu iai awe lau sosuani le maliu le. Tua le atari i lea. Sao bala o tiai no sere matal no. Na ofisiri iai. E iai se sio atari i. O e si la fia mai mautinoa. Ola. Sao watu o wha lumi. Muauru le to ina mtau mawhau. O watu lau o tangi. Mausu mai o pua. O whape mai. Ngafa. Wha mahalo mai a. Sa au whapea. Pala asi me o tupu ya ti. Oi po vesi me o de lau langi. O e iai. Ia pei lavo le nei. Whiro inga i le so. Maliu. Whai poipongo. Whalave lave. O au wala i saunia le tua. Me whai e unu tātou. Tā pae mo tātou whēra. So o tātou ngafa. Wa male pelepe. Ia pei au tō whaafonga iai. Le ta ape o pāpāo le ainga lei. Samatau. Le o malanga le toe ina. Ia. Wau tō winu le sua maria o ngā luenga. Le whanau. Whaftai. Whaftai mo mea uma. Te lea se ao onga waru ma. A o ngā solo mai paolo. Se a inga ina ato tele. Ia e taunu wale pese fwere a tamai te langa sa a pela amotama, malana whanau. O wato a tele na unau e whapenale. Ma o tele tonu fwoi. O fia fianga i o le toi ina. I alu. Ua mau poporo na ainga. Whamunia le tua le tātou mawhtanga. E se fwoi. Sungai o taitai o le tātou atunuu. Mai se la tau mau tofi. Ia mai se fwoi o. E whioi o le tala leila o whainga ruenga. Whaaftaila o tau ngā ruenga te talo. Iai. Whaiwa le atunu wa me hoio. Nei ainga. Au whengai ma nei teimi whengatā. O te whaere nei tau talang me limo mau pupuru safu i skriso. La tuatu la noele. So a finele ia whera. Ia tau at fwoi po whenme o so mai ia. Your turn. Talo whalawa o loingo o whera moi. James o te sau mai I California. O lo tina o paila ulu u lima moi. E sa mai whanga. Where at again? Whalelatai. Sorry, never been there. I remember the old man used to come over to American Samoa. When we used to live in Whalingi, we still live there. And my dad's family from the Sifanua and the Moiais. Grandpa used to come visit us when we were little. He always come by himself. My mom always asked him, "What did you come with?" Saying, "Oh, I'll sau. Look, sau me komea." You know how the old man is? Yep. Then my mom always tell him, I want a bond with you. When my mom passed away, 2017, I called the old man. But I remember, I don't know who I spoke with, and they said, "On left, I didn't tell him the passing of my mother. I just said, okay, fine. I'll just leave it alone, so that way he won't be worried about my mom. When my mom was buried, I finally told the old man,
For my little alofa. But I just didn't want him to have a hard time while he's going through surgery. That was our bond. 2022, I came down here with my kids. I have 2 kids, my 19-year-old and my 17-year-old son, or daughter. We came to visit him because he always reached out with Mama Ngele, always called, or Carol. Always said, "Lefika lango papa ya oi." Papa said, "Sawe faiso ngo makai." I said, "I don't really know what makai is because I don't really know how to talk." And I thought it wasn't going to happen. I thought it was a joke to me. When I came, Papa said, "Saungiro failongo makai ke arifa au mua." I said, "Papa, whawhiwhianga whai au lea mea, e lei whai au saunga mea, e ke lei whesini mai whai au pulare me whai, e loi wha me ke ala ke ngofo I dumo kangaka, ai whai le lengo au mua." So Papa gave me that name. Loke ngo makai e Samatau, I le ai ngā Papa, because he's really proud of his village. Whamayanga ia ko anga loku, ai vida kwa skoi inga, ia loku uma loku, ai le lolai omi pinko. Kwa au lea sasa I oi Amerika, whak Papa o ia oma whale loku ia ngai aso, ai le loi Papa lai omi pinko, ai o vidi lo sister le skuku ila, o la le au ku o le kou le songa ngai aso se whaia Papa. Whamelo Papa, melo lo sister ia whaia Papa le au ku lea, nga le pepelo skoi inga I au ku, ai le alu le loku. So this is my bond with Papa, and I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Go ahead. Ta alofa le paia ma le mamalu o le aufia ua poto. Wo mai masani ai mai se lo ai nga pele. E ao ana motu le pa ai wa iloha. Ina nei tau mateina po ai lo nei tangata. O lo ingoa o talo sanga ami tuanai tiuli. I se fulu ono o tau sanga. O lo grandpa o le tuala talo sanga ami tuanai. O lo tama matua o tomane. Mi tuanai sale ai. Na maliu la o grandpa I le whao o tau sanga. O lona maliu, na whio atua I papa ai I manisi o lo mātou ai ngai Samatau. O I nā sa au wa ai, ma whailoa I ate ia mo le taimi mua. O ia o se tamai pele I ate ia, ma lofa I ate au ma lo tina o Heather. I le tausanga lua afe se fulu lima. O le mātou family reunion I Samatau. Sa mātou o mai ai. O ina na mātou toi whailoa I ai. Ma papa ai. E mana o lava māteo tu sa lava po le ale ma mao o apia. Whai mai lava māteo e whaatausa o mea ai le mektano. A mea fo I le ma mao kua o sa makauia. O le tele o taimi. E mana o lava māteo e wailo na fale. Ma whai maa kala whaakamba. Mātou o I le mātou lotu. Na whaila na launga. O launga I kua I fwoi maa uia. Asa ai. O te whaatai ai fwoi. Ma ua vea le siva o sa o mea fia. A ua le leia o move pei au le koe inga. E ese leo no mea. Ai maise le na whaatau pati. I le tausanga muli na o toi saua I Samoa. I le uma le whaitama leanga. Ma le alofa. Spoil loa. Sa o mo I le whale o antipeka. Ai ua whaatonu e papa ai isi o tua whawhine lai titi. O Carol lai titi. E alu atu e vatu le whaamalu o te moe ai. Ai whai mai antipeka. Talo. Ua e alu fo I kau le koe inga I le ingi mako o whaamalu. Ai o whai aku ia antipeka. Ono sai. E pesta whaamalu a papa nga oka mai Mexico.
Ai o tele i toi fo i Hawaii. Sa au toi alo, sa au toi alu, amo i tai lau wha malu. Ma u whai atu ia papa. I te u wha lelei lau wha malu. U te toi sau u te moia. Ai pangā lea. Ua e sola. Ai tā tele i toi mo moe. Papa, whaafetai mo lau alofa whaapita o moa. So se taimi o te fo i ai Hawaii. E te whaatau o futangata. Ma se whaoso te le mo au malau tinga. Ai pangā lea ua e sola. O lea wao o ilau tausanga whai ui high school. Le i maua sa unga ruenga i mauai si tātupe. Ma whai sa ua ngā mo oe tau i atu wai lau alofa malauanga lelei. Malau alofa malau whai tamaleanga ia ita. Manuia lau malanga papa ai. Awe ua malili utoa. Ua mai mauai au penga o taua. Alofa anga mai a Heather, Samuelu, tu ia Ana, ma loo grandma o Tailoto, ma le a inga i Hawaii. Papa ai, e le ngalo le alofa. E whaavavau le alofa. O alofa na, o alofa nei, o alofa mate mamoe nei. Whaamangalo mai au, o lau siva lea, ta te whaamawai ai, se ia tāwhito e whilo ai, soi fua. Ai, o lo momoli mai alo whaanga, a wha mai senga, o nei ta māma nei tina matutua o le tātou wārota i New Zealand i Manrasco. Si tina ia ane ma setu au mua, si lo matua whai, ia o sto ina o lala o ngata, si tina ia si mou, ia te mai a La Pana, ma Pesta, ma Colin. I whapena fo ia, o loo moli mai alo whaanga o le whanau i New Zealand. E meise tina o le a inga i a Lisa. Ia ma se wafine o Tulita. Ia malatali ia Maiko, ia mamaki, ia penafo ia Amerika lo ia tamaitai leo to fama leswea ia ma amel. Te loe e pele a to ina lea il mato a inga. Lango to ina e tau sua yo whingonga tala. O le mato a inga fo ia, e whapena fo i o na winga, o se tangata
e tausua. O le tele ala o pō mafiafi te lo taimi e talanoa, faisuanga mea tūlanga whapena. E na o lo nofo nofo, ma ua matina ia nele, ma whaalongolongo, ma tō e i suanga le matua ainga ia lisa. Ma le tō ina. O le tele i o mea i tangata i a pia, e sila fia uma e le tō ina. Mea nā o te loa i o le pele i o tō ina i le matua ainga, o se taimi ua alu titienga, tō titi aso o atua se vaenga o Kilani. E wheo ia e whaatau le pepa leo le loto. Wa ele manao tō ina e tatau a se whalolo se tasi pe lua pe tolu ia le whatau ina o se miliona. Vore le lusu 5 miliona, sulfitu miliona. E manao e oi no fisoa, se whale loto ina, oi manu leua, oi pemiua, e wheo i solo a, ia o nā wheo inga. Ie lipi ma se mea ni mauai. O te manatua, o silia nei le tolu se fulu i le wha se fulu tausanga. A o i titi sa o whaalongo ai, a o la unga lo tamai le whale lotu tuai i nei i nā vū. Sa whapea se vaenga o lana launga. E sili atu lo ua lofa i o tamai mai 5 nei e se fulu. Nai lo ua lofa i lo to lua ma lau whanau. O le tala lea to ina. E sili atu lo ua lofa i o tamai mai 5 nei e se fulu. Te loa na e sila fie o to. Tasi iwa o no iwa o lo tausanga whanau ni na. O te ola i fole nei o langa. Leva tautua lo tamai e whaile whale o tiuru. O na tamai mai 5 lea. Sa ola ai le mātou a inga. O na tamai mai 5 fo ia. Sa ia tausi ai le a inga o lo tina i laudi. O tamai 5 o lo ia i le manuia. O tamai 5 o lo ia i le alofa. O tamai 5 o lo ia i le laveai. O 5 o lo ia i le maupoponga. Ia, ni te ofa pe nisi po la me wo fa tu te mai 5 to ina. Au tangata e mama lama. O te ola i fo leo langa ni, o leva na o tiu. O tamai 5 ia sa tausi o mai mea uma. Ilo mātou a inga. Malona a inga. I Samatau. E le mativa le to ina. O 5 ia sa ia tausi e. E ta uloa ngalu. I tangata Samoa. O le numela tasi o ti ulu lea i Samoa. Masani e o ia fiafi. E mate o mai e whaafunga le ao le mali e toa na vai taimi. E o atu umalawa i o iai fai Pule o le palemene e oti o lato u. I o se whaamonianga le au o mato tupu ifo e whaapenla se langona. O ta mai 5 ia to ina ua mato manu iai. O loo iai le alofa, o loo iai le maupoponga, o mea uma. Tele yo se mea te whita noa ia no te alofa uti le taimi.
Ja, si fai atu mo mauri. Ala fine le kasi al mingu ke. Ah. E o mona si le whaftai bua mo me se whanua e whaese mon mau whatau ma mawhtanga ma matatama. A le la whaperitani atu lo mon mau. O au o I Mauta Te O, the second child of Miki and Amuia Teo. O au sa tausi mai au. E papa ai I ma mama ese. Mai le valu tau sanga se I o mai I le te mila o lo te I kolisi. O au te nofo te mine I American Samoa. Malo tina, malo tama. There's a scripture that I would like to share with you because this was one of the scriptures that Papa always made us read every night for family home evening. O le tusila lea e maua le salamo mata upu luas fumato fapia. O lea li'i o la ule o leo maa moe o ia. E le eise mea o te mativai. Na te awe au I le mea e iai le vau mua o te ta oto ai. Na te taitai I a te au I taftafa o vai e tawhe le mu. Na te whafosia mai lo nganga. Na te taitai I a te au I ala o le ami o tonu o na lona suafa. E ui lava ina o savali le vanu o le ata o le oti. O te le fefe lava I se meleanga. A wā o oe te whātasi mā o laula au ma lau toto e wha ma whanwhanaina ia. E te lau mai mea I le lao ai ma I luma o e I tau mai atea. Ua e whau u ina lo ulu I le swa u. Ua tau musua sua la uipu. E moni e muli mai I a te au le anga lema le alofa I aso uma lo uola. O te nofo foi I le fale a le alii. I aso te le lafa. One of my most fondest memories about this verse, probably, I don't know if a few of my first cousins remember this, but one family home evening in New Zealand, wo fai ngele, wo mga fai le mau, fai mako pese, fai malmako loku. During this family prayer, me and some of my first cousins were playing during family prayer. One thing Papa did was he stopped family prayer. Fasi uma mako. Uma fasi mako. Koe whao le loko at koe inga. Uma li fole loko at koe inga. Ia koe whao wau whai mat fasi ngō mako. One thing that Papa always encouraged me to do was ko angai la onga. Avela upa kingi for ma. And 2 weeks ago, I was just here. And 3 days before he left, I knew deep in my heart, when I saw him, I knew he was ready to go. I seen all the signs. But the most important thing that he said to me was ko anga la onga. Fai lelo ainga, ma vai lelo kam. And I like to thank
the teachings of the gospel that he's always portrayed upon us, knowing that the church is true, knowing that the plan of salvation is true. And I humbly say these things in the name of Jesus Christ. Amen. We are malanga ai. Swafa Yesu. Amen. Ya amaloso mai toa ang toa. E o ka fia pese. O lare kusi o leo fia i ngā pese ia. A wā o le vi inga o le akua e le mawhainga whamakala inga lo ngā lofa mo lo ngā leili ko inga lea. Au ke moli mau. Mai mau peanga lava se kaimi o ka fia sa afi. A ieri kari kongunga ua bebela le whala. Lea fio mai tumutumunga ma taita i o tātou whainga malo. Ia mese lau whainga ngaluenga malo le atua. Ia tai ngai tupu mai na whapea lea. Ele ko i Samatau tala i toi whai atu. O lea so whaar masina ne. Matou malanga mai whalima liwa na matou tina i fosi. I mean i whanua tanu. Na matou o mailo le matou o orto ina. Malo tua fine le ia le ota. Ia mal matou ai ngā malo uso. Ia whailo sa matou tala. Ia fitu aso e vai. Matou fo i matou a ue nufo i Amerika. Ai te ukolo akuia. Mo le telefoni wa a mia e le atua. Te le whanua noala. Paule mea, o le vi inga e whafo i le atua. I tā leni, o le to mai, o le malosi. Sa ia whamanuia i nā il tātou ta mā lea. Wa ta fia sa afi, e pe tai o manu lava le taimi. Wa fia tupu foi le ufi. A wa fefea e le papa. O le melea, manuia la malanga papa. Whaftai tātou a inga iuso ma tua whawhine, tai nane le tātou tina ia nele. Whawhitai mo le tau singa o le tātou ta mā. Manuia le tātou au fia. Ia, i le suafa Jesu Kristo. Amen, se i pēu se tala le ota. E whawhilo ai atu e la wawa malo. Whaalo alu te leo te solitu i nai. Luma o tatu taite nei. Samoa poto ai nunu ua tui a whaatini o tau sala. O na ua mawalunga le nei aso e lau tau. Whamalo o lo mai, lo tau wawhiwhio mai. E talia se wala au ula atu. E toi taimi po le whaingalo tu se o matu ta mai. Pele o matu loto ma matu fatu. E le toa walu whanau toi ina. E to tele. No maliushe matu tina ta siva fitu iwa. Ai toa ono i matou. Taimi leo tau nu o le upu fo le fa Samoa. Ia walu lo le inkia su en me o lai. Sa apa mai anti se ese. Me show anko. Awa matu ta o matua i lato. Ma vatu i mao malo tuangane lea. Sa matu nofo me show matu tina matua ia to fa. Ia ma ina o maliushe matu tina. Ia mano nofo i malea li i lea. Sa mana alto i ina lea. E whai o maa sitseni awa. E no nofo i Samoa. Awa sitseni ni usila pei tai. Sa musulo matu tama. O no le una tilo tilo i tu fo i e wha Samoa wha pea. O wha kaulo whanga kupe. Ai le tilo tilo ma maolo matu tama. Iso matu lo manai. Ai ui lea whaftai tele ni mea. Sa matu wa o mai nei tama. Ile matu no nofo mai e lau lii. Iso matu tama i whalo loa. Sa mata mai le la whai pisinisi. Se o mai peseng al canteen o nisi falo loa a uma mai canteen o matu tu ole aonga matu tu o tel ma keki e fai fo nisi falo loa o inasa o mai ai nei matua o la tawivi o la fina o la tau mafai i o la ua lava lima ele e sa pisinisi ai o la pisinisi o lo fa maoni e te fai ngaluenga o te saula vai whaalave o malmato ainga. E le se whaalave o te misi. Sa au whai whaalave mea o lai titi. A o soifua mai se o te maa. Ia leo ta a luto le fua. A o avea ia masa o se mato ainga sang se. O inana o whai whaalave mai ai. E whiu nei te maa whai mai. Sa o whailo mapusua. Sa o whailo leo ta. Tasi ala o tali se o te maa. O la o
O loo matai lea o te whiawhia o te tautua ia te oe. Le ma whaina o latu whaina tūlanga a o le na e te nofo mai. Ai ina ua maliu nei tama ia ua whatangisi me lau vaenga matutua ia o te whaile o leota. Se furu tasi matu leota. Ai le maliu cha matu tama na ia manao o le awhasafua le suafa. A le suafa lea e tasi lava tono le ainga. Se ilonga lava maliu leisi ia o suatu leisi. Ai peitai. Sa ia le lau halu lo tama ai. On whateta inga pe o nei tama. Whateta inga foi nei tutoilo na ainga Samatau. Mai se she matu ainga e pe foi o tūlanga sa matu wa ai ai. A matu no nofo ai vai vase. Sa ise tasi o aso wa mata mai o tiulu le leilan se laulu. Fe mai sau se o fini. Teu fa le tato fale. Teu fa maana ia e mai ka malo. Awa o ile aso na o te alu e mata la kapi. Sa awalu teu le matu fale. Ia mai vai kape pakeke e whailwa e ingue. Au vai mai o tu wa latu ta vale e to lua to ina. Francis Meredith. Ma to ina leo Philip. Ia watu ni whailato tala sitting room. Awa olenga yoi mai tua le vai inu. O te aluatu ma le vai inu e whapea mai to ina. Nofo mai lalo i. Ia o taule o nofo te langin. Mele nofo to ina whai mai. Ia. Awei o anga wo ia maa kukua ngeko inga. Alo whai mai. O lewa o to ina i loa vate mana. O to ina o te whai puipo ia Francis Meredith. To ina le whailan pampensini e whai anu pisanisi. Ai whai mai wa ai o se ua whinge. Ki kia o ki koe inga e ke milio ngea e whai lau whale e mangal koe inga ki lo whai puipo i whiki. Wa ka o mai ngai mau mea. Na usola e se mesio tama. Ai na uto e fo e mai. Ai o te loe o lo nā lofa ina ia matou wi ulelei matou whanau. Ai to lo pulo ia te oi. Mai se foi tinaya e se essential auntie. Ai mai se foi nele whaftai nele i lau tau singa lofa. Matou te whae e o te foi ia te oi. Whawhitai tūlanga oma a wasa matou. Tu i mai muli papanga ai matou te tau tono sa e le tu ua o tiu te whatina. On whai mai lo le upo. I tu atu se te male lei, sa tu lai mai e se tina sili ona lei. Manu ia whasosanga nei a fiafi. Mali anganga lo te maulala sa whaiskirisa. Amen. O te tūlai lava i lo uawa ma le whaalor tele. O te soli tuina ai ia le paia mawalunga. O le nei au fia. O mawhai ono tātou whatasi le nei au fiafi e mo le mawina. Ia le sauninga. Whaale ainga o si on mātou tamā. Ai le tuina atua se whaamtalanga e mua o na fia whailo atu le ingoa. Ia ma le me sa waina ngā ruenga. O lo wingoa o Milo Vale Moke. Pe ane ma le tolos fulu ma le lua tau sanga talu o na ma o whai poipo atu i le awhawhine o le toi ina ia le au pepe toa. Ia o le umi fo le nā o le ngā luenga pa le po le misiona i to tonu o le a inga o sio mātou tamā nei. Ai tuina atu i whanau pe i se tasi e fia whai se whamtalanga e le. Oso moni mawha pēnei e tele no tau whao ai whanau, po ai le pele. E o te manatu, o le pele, mō pele whawai taimi uma isi. Ai o au o le pele whawau, no si o tō mau. E peo na pele i a te au. O au o Caroline Patsy le loa moke. Ma au o la fine whapele tua ina nei. O te le ma whawhau ino,
O se taimi lata mai nei, o te tapena ina i se moni mau, mo le sosi o ta maa. Ui lea. O le tuana te whaina mai, o ia whaina te āmia. Aua a matau nā pata mai a matau a inga. Sa o whaalonga i lato mawhatanga man matau ta maa, ma o whaapea ai. He ese lawan ma mawhatanga ma si o tu e ino. Ua lua nei tau sanga, tau lua no o whamau tui atu no mau, o no lea onga. O lua fwoi nau tau sanga, o tu o mai tu wanga umala o a onga. O mai tau e matu a inga e o loa i tu wanga, o tu whawhose i mai. E asisi o ta maa, ngā o le whiki a lea laungi, ma koil pāse se return ke sawa i asi. A o malanga oma, pēa ma koe fwoi ma la usola i kiki. E le ma whainga ma koe fwoi a ngoma se kupu e ku main maa lima. E kau ma whai lava se o ka mai whapukupukonga se e lengi, ia mau e se maa pocket money. O mea ngei sai loa ai whai kama whaapiko ia ma oma la usola i kiki. O toa, o lea sa fofo ke ku o mai ku wanga ngei, a lewa e solo papa. La sanga soa inga walu si o ka maa, ngā o langonga inga ngā ngau, o sofa moe ngai le ngei o langa. E whinga kāng wha. O wha ngalo pesu iangi māsangi o ngi kausanga se kele. Le māsangi o le kalangoa i aso uma, me whea vea i ka avale. Wha kau mea eila o uli. Le ka penga e anga i a ingai kua. Ma le fia koe wawe fo i mai i Samoa e asi. O se kalo whai se o alofo. O papa o se tangata loto maa lalo. Alofa, lima fo ai. Ma tangata o si a ingo. Amo i au, sa e tausi a te au lo lai titi se ia pā i le aso sa wala o inai o le atua. Amo i au sa e alu ma e ave me whai alo a inga o mau e se te isi o maram lama i o a inga. Malanga nu e tupua i a te oe. E ti ngā lawana mativa e te e whaafiti i lawa i mea whai alo a inga. Whaftai papa mo lo lofa whaapito. Manu e malanga. I love you, papa. Ia. O a o le au pepitoa. Ia o a o le lona lua o le laititi le whanau al toina le o ai. Ia. O aso whapenei e solai foi ia. Manatu. Sola langona. O no le pele le anganga. Wa to isea. Ai o te iloa. Te iloa e pole nei aso ia o tau tōlau atu ia ngā luenga le leima. Mea le lei umana whai al matama. Ai e se vaenga tā ua lawana. Na oiloa ai o se o tama o se tangatai. E se le ngā lue mālosi. E tau iwi. E le ainio na whailonga tau oloa. Ai o ngā luenga ma mea na te whaia. Pei lava o se tangatai. E eni whailonga te tele. I aso matono whai lauli. Pei lava mātou o le ainga o ni whanau o ni tangata milionea. A wafo i o aso i se o tamai. E whawhanga le lei mātou ma tele ni vaenga o te e tausi ai mātou. Ai o le si vaenga tāua na oilo se o tamā. I aso ia. Na o mātou lava le ainga lauli i aso ia e momole mōli e le tise. I aso ia o mātou i lauli. Na o mātou lava le ainga e ola le afi.
le afi ele tise ia so ia. Awai o se tama songsonga e alu whaatau me le afi ile EPC ia so ia. Na mato mumu ai leila uli ia so ia. Ia oni vaenga lava na e tau mai te au. O ia o se tama fina au mo le lei o lona ainga. O le si vaenga taua na o wa o melo tama. O te whawhetai ia te ia i le whamalosi au ia te au malau whanau. Ina o lau whanau matua leile aonga. Vili mai lo le si aso whai mai sau. Sau se i tatala noa. Ia o alu atu loa. Wha tamai se mena i fital noa ai. Whai mai. Ia. O la ale mea lai o lau whanau e aonga ai. Whai ia ka ilo. Whai mai. Ia whalongo mai. Wa uma o kupenga ave ele awali i e ngiu si le whaonga. O le ngiu. Ia o whangaia tō. Ia o ngi whai. O makis, nea Samoa lea maki. Ai le ai masasi e sau mase whailonga. Whai mese o tama. Wa umaila o kupela wali inga. Ai ngā umanga o se lo ia. Ia. Whai mai loa. Alue e vili ia le li leo milo. Whai a milo o whai aku. Alue whai le lo ia. Ia. O sau loa o vili nga ngai le poku e au nge i loa tama. O lo te ai afu e ia o onga le whanau. O whai atu se au tama le wa ai o se au tama. Alo to i sui lau degree na te alo e whai. Alo e whai le lo ia wha mestoi ina. Ma nā o lawa i sona atali e lo ia. Ia, e mana o fo i se su e tusi. Ia, e mana o se fo mai. Oka o kai se telo me mana o ni toe ina. Ia, o tele lope fa pe au sia e lau whanau nei vaenga na mana o ai. Ia, te whawhitai se o whanau. Ia, na au sia vaenga e na mana o mia se o tama. O le maasina lava na whaau o ele lo ia le li leo milo. Na tangi mwhawhetai. Whai mai. Vili milo. Sau ma mai nunganga whailonga se ipu e maaka. Wa mi mikar ko inga. Whawhetai e se o tamaa. Whamalo si au. I le whanau. O langona o le fia. Ma le angonga langona loto whaafitai le atua. Mo se tama. E alofa. Whaapele. Ia i mātou lana whanau. O te whaafitai tele lava molo ua wanoa. Whaafitai na ia ua ainga. Ia ai maise. Ia o nisi o wō. Ia whapena ono la tau walo lofa. Ia tausi fo ile tama i mea ai vaenga uma lava sa o tau fo ai. Ia a wafo ia le tausinga o tama le ainga. Ia ai whaafitai lava malo o wanoa te whai ai nei moli maupupu malo o lofitele a te o tau i soafa Yesu Keriso. Amene. My middle name's Samoa for my grandpa. I'd like to say I'm my grandpa's favorite because he always used to take me out to McDonald's.
no matter how expensive, if I come here in McDonald's, and then when we get chubby, okay ma ua koe whaakau mai McDonald's. Koe a kiri inga lapua. But there's no one to do that anymore. Olu papa. My fafo aolo ave this year because he wanted me to drive him to Samatau last year so Carol can take a rest from her driving. Okay. Yeah. Love you, Papa. Ngelo manglanga. Ia, whaftaile, nei mai ngole aso. O leo te vai atu elea manisi o tamaitine e so o to ina loto tele. O te manatua se upupoto a se tasi o ali o te fia whaangaina nei a fia fie e uinga le tamba. Whapere upupoto le ilona whaapala ninga. Any man can be a father, but it takes somebody special to be a dad. O le toina lea, he is a special dad to us. Unique. Tolu se fululua tausanga. Na mawhai poi poi marona whawhine. Tolu se fuluflua foi leo tausanga. O a tili ma observe mai. Ine nei toia ina. O mea sa o ina. O to ina nei. E ini ex-factors. O te mai taua mai ai lona o langa soifua. Se tasirea sa ta ua e tina. E o la tauivi. Vai meritala to ina ia mātou. E le ai se isi a wala. E te ailo tātou mātitiva. Se i vanga nau o tō wola o a oina. Tāwea. O se luia i mātua. Ma mātou o le whanau. E ave tamaiti i le aonga. Se tasi o X-Factor o te mai taua mai le tamane nei. O se tama e mimita le leoa. O le au au loa nei e ese malona whawhine. O se tama e mimita i lana whanau. E mimita i lona ainga. A whai e seisi o lona ainga poto po lona ainga i laulii se mea lelei. O te mai taua e nofo lava le toia ina ma ata le mu. Ai o te iloa lelei o to tonu o longa na nganga malona fatu. E mimita. Ai talofa. O le a mou atu. Se la au paolo mawhala. Samatau malu wai.
Sa malua I mātou o lana whanau. O lona a inga poto poto. Ma le toa tele o tangata. Ai, o le a mātou misia lau paolo. O se la ahu mawhala. Sa wha malu ai I mātou o lau whanau. O la mātou tala I le nei tūla. Ia manuia te le lau whai ngā malanga. Le to e fōi mai. Malingi o mātou loi mata o no o le misia o le mawhutanga. Ai mātou te whaafetai I le atua le tamau le langi. O na o se tamā sili o na le lei. Sa ia fōai mo I mātou. Ua pēnei o no mātou manui ai. Manu te leina le nei afi. I le afio mai o Afioga. I tui I le au le malo ma le sui au. Sunga I whaafea ngainga. O mātou a inga. O wōma e māsani. O te whai ai ma o mātou whai anei moli mau. I si o mātou tamā. I le suafo Jesu Keriso. Amen. After yatu mol mau, ai o le pese ga ko le la usu fa mol ko o mai. Pese fa nau. Whanau ia, tope mai o le, e alu tātou taimi. Pa ia ma le malu o le awhia, lai ai le vai ua umana saunia a mana o mia o loo. Pe whailoa atu sesi o le vaenga lai whafo e maise I puwai, tūlanga whapena, o no whailava sina pe vela e mo nei taimi, aftai lava. Wa ato le file mu e anga lele. Ua manu ia I tatou e anga lele. Ana lai o mea e whai
There is joy in every sound when there's love at home. Peace and plenty here abide, smiling sweet on every side. Time goes softly, sweetly glide when there's love at home. O te whatalofa tu nei tu la le aso le suafo Yesu Keriso lo tatu li le tu le alo. Lo sunga le te tai malo o wa. Le sawe e lo fionga i leo malo le malo. Tu i mole li fano va le toa. Le suolo sunga i li sui le fono sui to fia lo fionga le suafa le mamea. Ia le pa ia ole. Tatu fa potonga le nei tu asol. Se e foi o tau le au fa sau o le langi. Ia fa talo fatu le nei tai au. Malua, liu malua. Ai mai ma le tō wha le tantua inga i whangawhiwa whawhitai le tō wha. Whawhitai le whilinga e maua sea wanoai. Whai atua i se tala. E whai ea o masui o le au whainga luenga le tatunu. E whaleo ai se tala i le tui ina lea. O la mātou leina, o le leina whawhai au. O le tala le tuspa ia i le whailaunga i fitu o le whaiupo mua mua. Pe a whai o te whaia se whaliliunga tu sao mai le whaperetania. Na whapelea. E sili le suafa e tau leleia. Nei lo le sua u lelei.
Ma le aso e oti ai e sili lea. Ai lo le aso e whanawai. Because the English version says, a good name is better than a good ointment. And the day that he died is better than the day he lives. O le tāua o le tala le tuspaia I le mata upu le e ta oto I lungo le upu o le sili. O le sili. O le maule ana o whaiatua. O le mau e tautala ili. So I whango ai. Sili. Nau nei leina e tautala tala ile sili lea. Sili le ata nei lo le tinga. O le tinga nei lo le ata. Sili le fale o iei le whanonoa nei lo le fale o iei le oli oli. Sili le ungo sa mea nei lo le amatanga. Sili le whalongo I le o inga le tangata poto nei lo le whalongo le pese le vali. Sili le ono sai nei lo le whamaualunga. O le sili le whamatala le tuspa ia. E whamatala ai mea le lei e whai e le atua. Ma mea sili e whai e le atua I le ola o le tangata. Na ola I le matau I le atua. Ma le tō whā ata mai le atua. E leo whatu saina la el tuspa ia le aso. Le isi aso. E pe whapea fo I sili le oti. I le ola. I le whanau mai. Le ai. O loo whamatala mai e le tuspa ia. Le aso na tino ai le suafa. Le aso na wha suafa ai I se tangata. Ma le aso e muta ai. Le wha tangata ino le suafa. O le vala o le aso le na. Ma le aso lea. Ia e whalangolango la iai le tau le leia o le suafa. E lo loto ai le whaliliunga wha Samoa. E sili le tau le leia. I le sua o le lei. Ona e le mawhai ona tau le leia se suafa na le suafa lava. E whaalangolango le tau le leia o le suafa. I le tangata e whaatangata ina. I le suafa. Au. E whetau ia ai le tala lea. Ia lela fola tu whapea se leina le whaiwhi au. Whai atu ia apra molela o le whaisatu utala ata mai le te akono sosoan. Ia no nofo lem whamatala landa ata whai mai. Livi, tolu mi nute, tatu utala e whai. Ia iaise a ano. Ia ala au stai ia ele te akono. O ai o le au whainga luenga le nuu na whae elo na swafa. Ma whapa iaina na ngai ioi iai le au whainga luenga le nuu I lalo la utaitainga. Le la ua o mai le ua ala ngā te tau e ana whaisa mate o tala I le vala lea. O ai whafufonga le mai tatu o fia. O le mea lofa tangata. O le alofa tu noa lau tele. O le atua. Mole nu. Molo na ainga. Ma le ngā luenga le atua ilo na wao I Samatau. Wa au whai atua le whaopunga lea o le mea lofa o le alofa tu noa o le atua. A wafo I le aia sesi le matua lea mai le lima se fulu tau sanga e tau le matua le soifua ai. E u noa ma di mea nuti o le olanga. Ai tātou te wawa ai ei ma te tala noa mai ma te tai ei tātou I le matau tia o le atua. Ma le matalasi o le atua I lona whahali ali mai I le tangata soifua I le matau ia te ia ma tō wha I le atua.
O le alofa tūnoa o le atua e iai o na ngai o inga e whapito. E iai ma o na ngai o inga e lautele. La le whaia la sitala i le ngai o inga whapito, le ngai o inga whapito le whaolaina i tātou le whaolatanga i le Samoa i le alofa tūnoa o le atua le whaia sitala i nā o le mea nā lauri i e whaiatu. A le alofa tūnoa lautele o le atua wha mai ele tala tuspa i au pule o malama mai le atua. Le alofa tūnoa o le atua i nei a pule ai ma pule lele iai tangata ma le soifuanga o tangata i le olanga nei. Fai mai le tala Yesu lona launga i lunga le maunga. I lona uso o le atua lo tātou tama. Wa whasusulu mai lana la. Le atou tena nofo i le paolo a matou la ina mai i le pitolea. Whasusulu mai i e ami o tonu a toa mai e le ami o tonu. Whamalingi mai ai lana ua. E ua ina o mai tangata uma i le olanga le nei tātou te iai. Sila mai le atua iana mea whai ma whalia mai lona anga le lei. Ole, ngai ioi lau tele lea. Ole lofa tūnoa. Ole atua. Tolu la mei la whetula tala umalo. Ole mea lofa tangata le atua ai i le nu. Lona ainga. Malanga luanga a le atua. E na matou whea ngai ma toi ina o Samatau mua. O le sau whainga la iei nei o whanau a toi ina na matou whea ngai mua. E pale mai la ai i le no whainga ma le sau whainga i longa. I longa lona tula i mai. I longa lana tau wha. Teimi e si ai le nu. Ma teimi foi sa soa i nai le whalonga le nu. Mai le teimi fisili a le fai. I to ina o le nu o lo macho ngā lue. Sa fono le mapu. O le ase to wha le mapu. Na whalia. Ie mea. Te loa whai e mo le mau le sau whaingoro i nei. O le tala lea. Na whamanuia i eile atua i le tō wha. Ma le whaurutanga. Teimi o le avatu au mai. Teimi o le si. Ia, o le whinangalo le nu ma mea sa tutupu mai. Na se ei. Ma whaonga ina i le atua. I lona lofa tua noa lau tele. Lana tō wha. Mo le nu. O le mea lofa tangata ei mo lona ainga. Mo ni le saunga noanga ei. Nat. O ele ai se vai panoa whanga whiu o te lei loa. A o le sua whai le pele o mato loto au malo to lua malo whanau ono na mato to ai atu i Samatau o le mato ainga lea. Na to pule i eile to whama le whau tau tanga pa i o le kalesia o le mato ainga lea. E tua i eile mato ngā luenga oi. Le lai e iai a le tūlanga ma le awanoa le sua whale i o mato loto. Ia matatalo ai. Si ia mawalunga le si. E le ona o ai. A ona le matau tia o le atua. Ma lona alofa tu noa lau tele. Whao ngā ili tangata. Ia maona ngā waa le mauna. Whao ngā i nai. Moni a i teimi e. So wā. La lo ai ia. Yeah. Asa mawal tō vai. Anga upo e masani ei tātou e tautai tangata uma. Ai le loa si tautai le malu. Ai loa tautai o ainga yaso e so wai. Ei loa le sao e. Loa pule lo na ainga yaso e so e nai. Ai le so. Tu mawalunga le ainga. Tu mawalunga le ainga i whana whau. Ono na mea lofa tangata o le lofa tu noa le tua. Tala whai. O ai. Mai ale taimina se ai i lona swafa. Malona no whali le ainga whanga wheu. O le au whainga luenga le nue whaia mea whanga wheu. I lalo lau te inga. Whai le whalitani maa loho. O mātou na whapai e ina le.
Fale. O maliu, masau ni o te tele whanga whewa, o le au whainga ruenga whai. Au whainga ruenga riro. I lalo lau tai te inga. O whae papa ai whanai natu. O le au whainga ruenga. Ale no. Na whai. O le winga leo lau tala. O le whaamarianga lea le atua. I le tō whawha tupua ai. I le ngā luenga le atua. E le i whaapito ai so na whina ngalo. E na whatau ea nei ilo na inga. Ma mantu ngā lulu ai. O aila, ese le nei toi ina le whaea ngā luenga le atua. Au whai ngā luenga. E sila fia umai au whai ngā luenga Samatau. E whailoa mea whanga whewo, mau tinoa la maa, o loa lulu ule mea. Saua Abraham e me fai whanga wō ma le lua Abraham e whāwhoi nu mera le sau e wāwai e. Mawalunga. Mawalunga. Mea o fai whai mana o ai o mai umale o whai ngarweng. Whai le me. O le matou lango la sa whai ia ai. Ona o lan tof. Sa wha pena fui sai. Ai te me fiso ai na eile. Ai ngai whanga whewo. Manatu ai le isi tu o le ainga. Fia whai sala to melea. Ma watu ia tia, na e au vai atu le ua o matua i le nuu i le au whainga lueng. Fia whaila mantou melea, o la mantou tali, whai whaatasi e ala i loo ngutu. O le ase tala le sao i le melea. Ia na whai leo tala e, tala ua mawai i tala. Ole, tau whai atu o le matou tala. Na mātou toi tō momosu lea. Whamau o lalo tō loto. Toi o e tala noa i toi ina. O e tala noa i sa. O i stei miua. Whawhitai e i le tō whā. A inga i nā teimi. Ti ngā lawa uman ta pena men, ta pena whapeo lea. A whiula le pū. E nā watole tali e le ai. Mau te leo atu e whaise lotu o le mele nā. E au noa male i oe i ai o le sa. O le ainga. E le na o whanga whewō ua whai e le lango le au whai ngā ruenga Samatau e whai a isi a inga. O le nu e le tasi e le lua le tolu fo ini mewa pe o tsup. O nala mantu lango e. O umatangata i le rotu. Ma o antu whaasa sanga e tausi ma whalongo i sa o la toa inga. I ia Yesu. Wa ele ai se mea tau o stangata lotu. Ai foe wale i se matai sa o se ainga. E ai. Ngā luanga fisosoani le nā. I le la ua. O mai. I la o toi foi mai lo le la o mau umaloa. Se minute a Abraham. E whapea le tala la e whamatala. Minuti. Na iai le aso na iai Yesu i whale o leisi ai. Salo se ainga mai whale o whanga whio. Na lui fuai leo le whawhine e uu vai o Yesu. So hau manongi. O na tau wawao le leo so. Ai mai Yesu aua. Aua le wawao le whawhine. Lena mea u whai. Whai mai leo le moli maua le e whai engalia. Ua sasala le manongi o leo. Ua tumu ai le whale i le manongi o leo. Whapea lo le tala Yesu whawhine. E longo nu uma i lo tau le leia. E longo nu uma i le manongi tō whatasi leo le mele. I le whenga inga tuai ma le whenga fu. Whapea lo leo le whenga o le tala. I le Revelation atoa. Ole ngā luenga e whaia o le mea lofo le lofa tūno o le tu. Tau le leia, e alan tau le leia ngā ioi le poto ma le mai o le atua. E alu mamao le tau le leia e pei o se suahau manongi e so songi iai tangata i le manongi o le suahau le nā. E oi le asa e oti ai tau te moli mau ma whamamae ma tū atu le no fuanga le tū mau. O le tala tu spaia e toe tu tū i la tau o e oti o e whatua tua.
e tōla i le tunga mau, ai alu pe le manongi, o le suafa na tau le leia. Ai alu pe le manongi o le tangata na ia wha tangata ina le suafa lea, e tala noa i ai tangata. E longo atu i ngā tupulanga, i lea ngā tupulanga. E ngā whai mai le tala le whata oto e lua se fulu whai upoe fitu. E vi ia le wha manatu ino o tangata tau le leia, a o i ngoa o tangata a mio leanga, e whano, e le fia tala noa i ai sitasi. O le mo le maule ala o whai ngā ruenga. Me alofa tangata le atua. Ei, mo le nu, lona inga, ma mātou le au whai ngā luenga, i le alofa tunoa o le atua. Dele, ia mautou o ma le whaana wa ei, mautou mamalu, ia o mātou lo whaangana wholau de while mua le atua. Alo inga le loloa, ia mana o ngana lau fionga leo malo, fiolo fionga sitofia, mamalu o le malo i taitai umalo a fiole nei tuaso, o le atamai o le atua, le tō whā mai le atua. Sili ai, le mana tua ina, o lau tō soi fuanga lue, mo le vi inga o le atua, whawhitai mo le matua au noa. Aftai atu le sunga whawhengainga le tusai ma se mo le mau, nai swinga lai titi lava, o le avanoa le nei, o le atunatu i le se sui mai le nuu o Samatau. A mai alea ia na tunatu e leo le avanoa i le tina ia Ekueta, ia ma le tina ia ma le tamai ia Whanaya, Simo, o le tina ia Lapaili, Whamausili, ia ma se sui mai le uso ma tuvafine a le toina, ia a maea o se tautalanga po se molmau mai le ainga i whalatai, malaulii, malotofanga. Te mine i sui mai le no, Samatau. Ia, kasi ia mai saua, ai whaalua i mkai uku ai. Hei fuare karikongonga, o le aso mali whilinga, o le aso mali maka i ngā kila. A leo whapopo ngeia so ua, a leo ku ua aso folau. Kau kana mali whai keke mali awa. Kulai, papea ngai, papa au, fionga le almalo, siur kuya anga kun mreli fango. Kamala inga kawa anga, pape foi. O fionga le suyo le fono, fiko fia. O fionga le mamea. Kure kufunga. I whawkai mo lewa ngō ua. Kuinga mai pa ia le ainga. Ionga ai ma ai. Whapea. Pa ia le usoli Samoa. Whakau kanga marango whako. Nai kusi o kākou ainga. Kai kuinga mai se i whaise kala ai ase mori mau mori mawhakanga ma le fionga le mau pua kuia anga sa whainga whau sori marangafa ia hui fia me marga mai kai al mamalu sa whainga ia le urumwenga Mangaku o lewa. Mga whakaoko le sunga whawhengainga.
le sunga ya le malu, le mistone, o e lupe, kasi vaenga le mori mau. Ta mangaku e whailoa ma whakingo, ia e karikongo lewa o mau whapula pula, ia ma whola aku le sunga le whawhengainga. Nga pui lewa su whawhengainga ka ulangi le pai e whawhari, ma le ngafa fia me ma le kamaikai. O le mori mau, o ai e suafa mai fionga ya ai suafa kaiko. A peonga pasua whainga sa o ngā vai kau ai ukoa. Tale i longa o ngā mafuka aku le fionga ya ai. A ngā lavangi wharawe lave ma aluai kasi whoriko whare fionga le sa o ngā vai kau o le a suafa kaiko. Ngaru keo i suafa ai. Pilar kaimi lea inga o maea. Papa ia le ngofu. Ale fionga ya ai. Mongi eri sa nguanga le sunga papenga inga. I loko a wha a koa ai. O ngā fio aku le fionga ya ai. Pon mapua le kuia anga. I sa wha inga le ngu. I le wu mang whaka oko. E alo ma wha ngau. Tui fuanga lo la kouku a. I ngo sa ngole sa wha piko ma. Baisio. O alo le mapua le kuia anga. O se ka mafi ngau. Ka mafi ngau. Ka mawhai. Kele vaenga ka ua whaka oko e ai. Inga ua pane marisau whainga. A mako mai kau. Mako maka i kū. Maringo fuanga i kua. Ai le kofia. Mako ke. Tau whawhai makausi ringu. Pida wale vaenga la wale kene lava i eile saunganga ai tio mako ngu. O langa lava lea maka upu. O meka ukupe. O meka ukupe ala ngu. Pai mailonga kariko ngunga. O a lava baenga uma. Inga ia maua isa mapuponga se ngu. Se a inga. Po se loku. O le kupe lava. A whare kongu le kupe. Whare kongu le ngu. Whare kongu le kare sia. Whare kongu le ainga. O langa lava lea. Maka upu. E aro lava le fongo ua. Laka inga mai. Ai koe whesilia ai. E fia kako kupe. E fia se kako kupe. O i kongo le kuskupe. E se ka ua. Mako koe ngofo ma. Ko ma ngaku. O le whesili so o lea ai. I kuperangu. Aku ele si whangai whare lua. Whare a onga le mako ngu. Kalua ngei. O lea o ngā te siri soa ai. Pe yunga whai aku se kala. O langa lea mau. A whare kongu le kupe. O le mau popose a inga. Se ngu ma le kare sia. Taro le ima mau ke le aku. Mo le mau ma le.
Alo. Nā ko ngā ruanga ngā e o ngā kā ua. Tei si vaenga wā fia le mai kau o ngā le mālosi o sui ngā le kau. Sa sira ko miki ma kau fua ma fuku ngai. Pe o se a whainga ma whai o ngā koe fongo ma koe. Ia, sa whakaukoro se ia fio kuru ma pūr kuiāna. El mako fongo muli lewa le ia se saunganga ai. Kasi al saunganga ai, kala i lalo. Kala i lalo le whale. O i koe fia ai, a o ai fia whaalongo. Pea whaalongo mai ua awe ka maki sama kau whale mai. Te ngaka i e ua fia ua maali liu. Ia kulanga ngā lewa i ai. O lesi foi la ngā si so ai i kuskupe, ma kuperengu. Lea foi o koe whausia lesi whare haonga. O longa lea ngā uaunga. E kei me si ere kai i le pionga ma pol kuianga. E whankau mā ua e mā losi e kerel ko wha ai. Ai, kaluai o ngā o au e kaula laka i au kausanga le soifua ai. Kei lorwa e ngare ngā o mwhaingo pai ai. E mawhai, o whai le fionga le maupol kuianga. O ngā iei ku, o lasi kai mi ke leo, ngaru mako mā fukai kua e nguu o lako kua ki ngā. Vai. Tari kai mi sa mako mā fukai o le sefuru whao kausanga ia e pou o lua sefuru ngā kausanga ai. Uiranga lai kiki ai kereng mawhero ai mai, mangalu. Ngoro le kua whero ki ngā, le ngure lasi e fia ngā makua ia e kueta po le ilua, o le siku malai rāku, ia le siku malai maa. Ia le ainga fwoi lea, ia le kau whai loa, e whionga mau pōr kuianga, o lea fia mai. Nā kou e whiriwhiria le suafa kui Samoa, ia le suri le kui Samoa, whionga le kapa au whasinga. E peo se kala lea. A lea e se whinga wongi ka maa. E lea kau whai loa. O whenga uwa ai i lo makua ngā simolo. O wai a simolo i wāwai. Tau lai si le fia ki ngā makua le fia ngā le lua po ia soia. I la le leia ki ngā wai. E pei al ko inga. Mia vaenga i laka wa ai. Ia ke ingoa nge yaso e le kau papa iainga. O lea ua inga whai aku. Ka oko aku leisi vaenga kele o mone mau. Ta maa fau i ai. Whaka oko le sunga ia levi. Ai le kau whai lor nge yaso. Ka ku Paulo maurunga. O whai o ngā e mai. E wale fio. Le fio ngai ari ngiu. Le ari anu ngu. Tawha piko. Ai mai se o ngalo. Ma posua mwha mako. Fio le angi salwa alasi.
e whape foi. Nea fiori al whanga. So mai foki mau ku sa mau. Mai se lo rako ko wha. Ia pāma ko o iloa. Ko auku. Ma vau. Malo ku whare ku sa mau. Ia whape foi. E pa ia walwhar fiori. So mai lo ku ma pū. Sa vai ngai. Afioga ka iala. Ala mai o luanga fo. Na whau mo kua ngai. A pere kua ang fo maali. No lua whare lua. Malu a sare polu. Ale ngake foi ler pa ia le ainga sa kumafongo. Ngak fo lo whakasimai. Wale fio ama ma fo. Whapea le mangu ala sangalala. Kamale usu. Ngak foi ler alo kumafongo. Ya pule ma maunga wa. Mane ngofa whangau. Mane umari whal kolu. Mas karenga ya sa sede. Ya le ngake foi ler pa ia le ainga kawaanga. Yang whakusama kukala. Yang maua le fionga ya ngai ai. Yang kawaanga marala kukama. Sape foi whatiko le ake kungaloa. Mai se le fio ka i vau mkong mai vau. Sape usaf sa valu msa luma wai peau. E ngaka foi leo le pa ia lenga kaulangi. Ma le fio ko le form wa suanga. Ke. Niu mai sengi o le makua whakalai. A le pule le uu. Fa pero la fa lua malu ya salmuganga. Ele me fai fong fa malo inga se kala. Fong polo a fia ingisi. La foi ku o le paia le ainga. La le fio ka pa au mausoli. Malu ko valu ka rongi mo filofi. Ka wanga ese ya fale alili. Mai se la ue ngā mkua. Mo le akut whawhikai kele. Whawhikai mo le wangoa. Pia ngā māku whai aku se kala. E lei kiki. Whamangu yanga ngā maunga mai le fionga ya ai. Alo kaku. E leo se kala e whamika pe whavi. Io ngē fiafi. Nai si le sila le kua. Nai si sila le kua. Ia, ua malore, fionga whalikoe a ese, ia, e le ngalo. O le puki ma le lima, ese, ia, o le ua ingu, ua whaangau whamanguianga kurou. Whawhikai foi le whalikoe a mele, pe o sa ngore ngiu, mai se o alo maupur kuia anga. E pe o leo ku malo ai. Maki wa aia ua fōringa aia mele ia ai. Ai o fōringa ma. Ia, ai lei. Ai whawhikai lava.
le ku fa ke mo le ngo fa kai a mo le ku fa fi mala le malanga penga malanga mo pul ku ya anga wangi fa le kongo le ai ngai fang fe wo lau li imrok fanga mai le alu yam ai alma ai sa mo le ku la malanga ai se fa le kongo lo ngu fa mangalo ya alu mo le malanga ya malanga ai sa kai mo la ngo Ia lele. Ia tula ia tuma falo. Pa ia le tua e o le so. Pa ia le fiole. Le fionga le. Au malo. Ia. Ala asei. Ma le pa ia mal malo le. Awa fia le tato waso. Ona wa umi tele na wa ala atau fa pupu ya ona se tala ale lo matua ole lo matua le tau tala ole ulu matua le ole fa na o toi ina ma lo matua yai le wa alu nei a olona tama ole wi le ole fa na le ai ulu matua lo utina ya tele aya ia moni mau mana ole aso ya elito ya ngai fo yai pa wala me ole nganga ole fa time le fa manu ile tua i so i fo oi wa le wa mau ai to fa fonga male ya ele stangata pa ngofie ai ole tama tu mu le lofa le alofa male fa tonu malona fia e fai ainga le lei tau si fea ngainga fo i ma to no ole tau sanga lua tas no na matala no ai o fai atu le tapenda la fa na lo was fa na pa mai Afioga o ke topa pa mai ia o fa tu lolia fa ilu ngailu ia lo tau sanga bo matua ya pa mai ona le asu patu le asu luas fuluono o ke topa fai mai lolanta fai fa atasi la tas fa na o lo fuluono e lo fulfitua o fa tu lolia ia o le lei tau Pule lole o le ma fai tu lole o la utala ia fai tas fa na fa atasi ai tau ta tu le o fai e tala tavai ta tu lo po ai lai mua ya na le ata sto ina o ai I so se potonga le matou ainga po se tala noanga e fai po se maliu foi e tau ana fai le siva le matou ainga fia le tangata fia ia le o trau sila mai ai I le na fai nei ia fa pena ma o ma le I le na siva I fa tau patia ai ia o le mea le ma fai na ngalo o ma se fia le matou ainga a wai e fai wa le siva o le na siva muli ia o le aso le no fo ale ai ile atero nei na no fo ale le na wheelchair ia ai si ia sua masiva
fia a o le a o la na toi si vale le mātou ainga. A wana I loa alo na taimi. Kai mea fia. Na se stalia foi fautuanga I whai atu e. Wa a o na ita. Ia. Hita lava ila. Ia. A mātou tala noa foi. Papena. Lea o tau whaafonga foi le. Saunuanga se o mātou tamako I au. Ia. Watu foi ni kai ngā losa whai au. Ia pasanga sanga leo o I. Patala noa whai au pe ia o lesi whai au. Ia fia o lana upu ni mātou ainga pe a umastanoanga. Tō anga le lotu. Wha o onga tū whanau. Ma tō anga e whai mea le lotu. Wha mau popo me uma ainga manu. Lea o mātou muli ai fo. Ia o lea o tō whaafonga I lea. So, ia o la tatara lea. Oa, talangona le fia e uia e nalangona le whaanoa noa. O te ama se mātou tama. Ia, ai. Ui ale atua wa o tō soifua manu tātou ola. Rai, awa lofa o le atua. Ia le tala lea ma le leo paa. Alo lava e whaafitai ai fo ili nei aso le mātanga o fie. Ia e moni a, se mea ina ale lei ma le mātanga o fie. Le nofa paatasi o uso. Tu sa ma le suau. Ia, o le tala no le alo matua. Ata aper tātou waso, ta sau ele li iona. Ilona toto tō wala uma, pātau nu o tātou wha moe ngā uma. Ne iai wai le manuia le nei wha moe. Amen. O le tala al profeta o Tavita, o le tangata whanoa ua masani malitinga. A le quotes na tusia e Shakespeare se le tasio na o lana tusia whapea. O le le 5 taumutau o le toa, e li ai le manu malo, ai mātu wailo I mata o e whanoa. O te tula I le nei taimi e whaatope atu rana ua pesa ngā se tasia se minute. Wa alo whatu. O ai e matua I a te au I masina e fitu, ma vai aso e lua, ma aso e tolu. Rona winga, o lea mate ta I valusfulu ma le whao mātausanga. E valusfulu ma le 5 nei ai I le masina lea, toi tasi masina leo I ailo no valusfulu 5. Ai valusfulu 5 au I le amatanga o le tausanga. Ia, o ai e leiso na uso, tu ofe. O au e leise uso tu ofe. Na tasi a le mamafutanga mai a malaiti. Sa tausia, ma mamafuta whatasi. To amate te ai na ua o walu la, o ngai nofo la inga e, tautua la inga. O ai foi, o ia o se tangata na masa ai lo toto. I le malama sa ili se pase se sawai a vele na ua o wa o ngai a vele. Ina walu le malama, wa upa lalo mal mori pensini aso ia. Na ia sasa u le mole meo le matata vaiane le tatou. O ina, no ilo ai, le whasa wā rea tangata. Ai tutusa o mātau sang, ai muli ai. O ia, o lana se laulu, nā la ina I ua wā onga, ia vele mwhai una ui le aonga whawhea au, mo malanga I se atu. O le tele o taimi, mā te whapenei, whaalima no usau I le tausanga nei malikisi masi I le ona o ia, e wili atu. Pau fo leo le tangata alu atu ia te au I Australia. E tuli lo tolu en moe le si potu, ai ma moe na ma o pot pe masina no foi, ma te moe e tuli lo tolu tu. Ia o se tangata whangarangata, o se uso te alofa ia, pe ma ua, pe e leanga le uru pe ale vidi atu ia te au leva iaso mo leva iaso. Ia ai o lau ngā luenga sa whaia, o te whai ngā luenga I le malu o le ekalesia Yesu Kristo. O te whaia whai poiponga ma wha mawina. Iau ngā li.
Mai o taimi uma, o la unga ruenga, o te talo ma o sau whaifa manuianga, ina ia manuia na whainga malanga. Malona sa tā pena atu e whei loa i malona ali. O te whai aile nei, mo li mauli swafa Yesu Christo. Amen. Talofa. E ao lava o no fia whaelo atu ra uingoa. O lo uingoa, o la paili, whamausili sauni. A o mama ai atu i le tama. E le mawhai tau lia i lo mawhawhau lo na ngalelei. Lo na whai ai ngalelei. Lo na lofa. I so setas. Ai tā lo whai. Wa whai i langi le whaulaunga. Ai i. Tali tonu o te le masa salo. Wa e iai le no fuanga. E sili sili ona tāua le malo leli. Nele, i he tausi pea lo mamalu. Ma e nofo lele, tulou o au whanau lava nei. Te alofa ia te oe. Le niu, whaingatā. Whaingatā. O oe fōi e tā ua i o tātou nu. Ai tā ua atu ai. Lo mamalu i la wāmio. Ele umi se tala ale nei lo matua. Te ilo wa vela fo i le fala. Ai, talo whae. Nisto e ina sa na tausia no matawa inga. O se tamā fo i sa silio na lo whae atea. Whangata mai eia upu ua sau fo i le vale matua ia. Ia ona whai le mapona o au te alofa tele i se wainga. Le niu o te tausi wha pele pele i la wafionga. Nele, ia, ele avesea o la tau loto maoi. Ni manuia. Ia, soifua ma ia mania leine, ia vai le lo matua. I te uto sue atuara walu lo matua. Ia, soifua ma ia manuia. Il est soif au Yesu Cristo. Amen. Amen. O te manatu o le a o le vaea whala oto. I oto pa ia mo oto mamalu. A wā ua tali tō nua mawhai
E le mawhai ona o toe suia pe toe whaalan lanui nei sa o whaamatalanga. O te tūlai fo i alilia. Langa lele ua tau whai mapoe. Le matila ma le ofeloa i pa ia mawalunga o le tae au ma le aso. E o te manatu wa lava ma totoe le suafa sili sili ese. O Yesu ke risolo tātou whaola pe on tala noa il au na le atua malona alofa tu noa. Aleluia. O te whaata alofa tu ai lo o tau pa ia malo o tau mamalu a wā lona a awanga le lei. Lea sa ta ita imaina lo tātou soifua ai maise lo tau soifua ai maise so mātou wola. Whaata alofa tu ai ia o le tua whawhine lona sful maltolu nei o ai. O ai e ulu matua le mātou whanaunga pe ona fofonga ai i alpa ia mal mamalu o le au fia i le talaanga o se mātou a inga. O le mātou whanaunga o le mātou tina ia taluai ia wa o se o tuangan matua lea ia o lon tina e sau mai nei afu savai. O le mātou tina ia sau mai whalatai mata autu whalatai pe o na whaafafonga i talaanga ia mangafa fo ia si o mātou ta mā uli teo ia na tupunga mai ai i Taito Galu teo ia le nei ia o mātou whaalongolongo i talaanga e leo stama i talaanga le talaanga o le soifuanga o le tama o ai ia Taito Galu pe o na moni ai le saunoanga nei aso o lana se laulu na wha o ngai foi mātou o te mai taua le aso a o Pule i se o mātou ta malu estete i tafa ingata i o taime o lima vai malmativa. Our humble beginning. E tūli mai a o ngai vai moso o te saumale no ta se o ta mal fasi pepa e sau o te alo e ave ia ai a o whailona whale o tiolu. Ai alofa whaamolmole se e whaataua mai se ia. Mau te ai. A lava sau tupe a mai ma se mātou tupe. No saula ia le umala ua onga o sau whaatalitali se i umana o tiulu o tangata le e totono le whale o tiulu. Na maole ma ai i tail whale ia whaatau ia i se ia whaahe e hau se i longa e vai atu wa i wau sau whai lunga le pasi. Whato ato e alu. E alu i whale o tiulu. O ngā luenga. Le lei pe ona sau noa le au na le atu o lou tau le leia. Amene. E le umai le alofangia o e tangata. Iei se tase o tau sanga le maliu o le tau songa le Afioga ia weli no usau ai. No usau o whaalongo. E le tai na vea le ki o le fora a skaka. O man tanu ia weli mau maila ia le whamikao. Ma mailo ma o ma ai le fale ainga kaunga ka le sainga le o ni il malo le milionga. Ongo milionga ia. Fa ai ia inga fa fanga ia inga ngale o ma fai mai o le la va. Ma maul me la ka ko e o ai. Va kulor ki le ka vale kangwa ki o ke ala ku mal ka vale kuwa o ke avea ku ka vale o ai ofo mai sa maka woi. O le ka ngaka mua le wakango le ki o ka vale ko ia. So ke whaafetai ai le atua. O ia o se ulu matua. Na ia whaia sfata ita inga mo i mātou. Ia o mātou ma mātou whanau. Ma whanau o mātou whanau. Ia leo tau tanga i mai. Ia le se awali i e awhainga. Whainga luenga o malawai i atou a mamilo. Ia ona o le anga le lei o le tau ina. E ika. A ika o kangi upo e lafo. Ai a lofa. O kawai a waluingi usila o ke alu o mama e alu whaakau mai o pusa sosi si whaako e maku ngei kia i malawa lele mai sei ave ngale ave o koko o mea uma o ke sei whaako e kasi lau pis ai alu e whaakau o ngolea le lofa ia ngei la langa fia usumako o pese ia e vi i ai le tua
Sabolia Italo Sam, Italo Sano Sano Leo leo mamo usue oi atumale tangi mana tua ainga lo fatali uavala wina ne yo ele tupu ile langi lau penina o e lau pele tasi manuia lau malanga ai Rafa Yesu amen. O te whataro whātu le lau sunga le taitai ia ma le pa ia lo o wā whataro whātu le pa ia lau whaingalonga tofia le tua whataro whātu I lau fionga I lau malu o le malo lau fionga le tamainga le tuia ana tui maleli whano o le tamatau manava le ainga taua ana Atalo vatfo I lau fionga le suiao le malo lau fionga le suafa le mamea whaftaitele lava I le iena fausiaina le po kalame o le nei aso ona o le au mai o le avanoa I lo matou ainga fai e fo isa matou mori mau mo le tama sa mai ai ma Lo to lua I le potu ole. To ina foi male fal tu anele ma to sa I le pona. Pola sala sa tama. Ya. O yo alto ina mo vinga mai ya maua. O ia faise lua malolonga. Ya la ma to tal no ama. Ya. Le umiliu mai o ia faise lua malolonga. Ya wa fai ya o vano wa po fa limana ya o fai atu lol tina ya nele msala mao talu toina malo lol toina o le toina mao ya mao lo ya mao o tel si fulu ai te wa vili atu tina ya nele na o so fu toina le a for sutas o fai o lo na winga o le mele na vinga o fialu ya le toina matu o es yo O te saule asonga fua. Ia to tele o matai o mato ainga I Samatau, whanga wheo. Na tala no mai atia. Whai mai, te lo e ele mariul toin. Whai mai a matou. Tau tua nā ma o touna nai. Tau tua nā ma o touna nai. Ia, o vat oi, a whapenga se sau noanga toin. Whai mai oi. Fai mai umai a mato. Pe ole am tangan na lau mon bau. Ioi. Tatu ainga I whanga whewo. Awa ne ingalo ma vaenga to ina. Tau tua nā ma o touna nai. Ia masiona faltua. E whata ua I lo ma fau le mori maua le fionga li sao le ai. Le fionga ia ai natu. Natu I tasina tau le alo. I le tamalea, o le tangata e whamaupopo mea. O le memoni a sa o le leil mo le maua le afioga I le. Ia ai, le mena whai le to ina le ainga I whangwheo. O le teimini nei le ainga le I whangwheo. Te iloa sili atu le to tele. O matai, o lae whai monotanga,
Io fai mata fale uma le ainga. Si le atu nal to telo isi nu. O le ainga le na le ye le ainga le fang feo. E mafua mai ta inga al to ina le. Le o mafua ina tupu le mele i fang feo. Le pe ona sa no le fionga le ai. Fa pe na tonu ale mal to ina le fai ilo mato ainga i Samatau o i fallatai. Yo a wa le memonia. E wa amata le isa mato so tanga. Ma fanga feo mato i fallatai ma fanga feo. Ai pe wa vele tu lai mai o ai ile. O lea ua mawhai e ona toe maua le mātou fe sota inga. A wa pe lava ona silafia o le suafana nai i fale latai. O le urua ina nai o fale latai. O ai. O le urua ina nai leo fale latai. Le fo ila ai ona nai ai. Le urua ina nai o fale. Mai fena nai ai. Mai fang fewo. O le tamalea. Na nai o misa. Mai fallatai na usu ia le ilua le fino ai. E yeila i o le tamalea. Le tamala le iso na ingoa. E na whapea na nai e misa. I Samatau. Mo lona a ingai. Fallatai. O le temina o le polonga le ainga tawa ana. I le malo to ina leo fasavat. Le la nai e il tamale misa. E mo lona a inga i fale latai. Le la leina maua suafa lea. Suafa na nai. O le suafa na nai. E waku i fang fewo. Ia le lana o atu ilo lea. Le urua i ai ila lea. Le urua i na nai lea. O ai. Ia le na la ngahal to ilalo. Na la ngahal to ilalo. O le aina tawa ana. O pine o namea. Lea fio mai le. Fio ngal tama inga tu ya ana tu maleri fan. O le maota ona nai ai. E vevete ai upo le tui maleri fan. O le maota ona nai ai i matautu. E whapa i ai le nofo a tui maleri fan. O na nai. O le tautalanga fea vavai. A wale tui maleri fan. Wa ufa matalai tu. Mea umaia. Ento e fangu nei ai. To fangu nei ai ingalu lea. Le wai una fai ai malana nofo di suafa na nai. Fato ato e mawai la lea i o se tangata e suafa ya na nai ai. Ya ai lea. Yo ina ua fai lana nofo suafa na nai. Ya le fo ilana mato wo. Le fo fai lona. Lana nofo di suafa fala va au. Ono mato nei o suri fa vai. Ma suri moni fo o le suafa fala va au. O ai. O tele iloa il mamafutanga mai. E le whapea se mamafutanga malo utama. Na o wola mai ai. Ona na mavala ma si utama. Ia ina ua o wiu mai maavele. Ile tasiiva fitu lima. Ia sa famelo si utama. Te alu te aonga yala fua. Ia o matua mai ai. O saulole usu ai malua sui la ua ngā luenga. Wa o matua fai fe au. Ia e sao si o tama. No walu lole o te aonga ia la fua. Lango lefa to asfuru o no tausanga no o iu ave. Lo te aonga ia la fua o te wha matua mai e. Sao le leisi o tama. O te foi mai. Wa o matua. A o matua mala uin pia. O ina lola. Wa le e lo ma se mamafutanga ma. Si o tama. Ale mamafutanga ma le to ina leo ai. O te le ilopo le hale me wha pea hai. Io. Le mori maule. Le mori mautina ia nele. O le matua halofa to ina ia tea. Sa matou fale pui. To a wha matou o matai umole a inga leo nai ai. Io i mea fo isa tupu le matou nuu. Tangata whaafita hauli le nuu. Le na matou fale pui ai. Matou feilo ai le aso la ave matou lo. Whapea ua kalangoki ai a whapea ai. Wala inga alko wofu fa dinga mea. A kano ako mai ai. Me ngai loa ke leo loko. Yo. Me ngai loa ke leo loko. Yo. O va pe se vai mal to it. O fa mauniga nei o to ina le. Te me lai titi. Sa ulo vale. No ave matanga matua. Te lele o toa. Te lele loto.
Whaatino ai so se mea. Ai sili ai, ona te lele alofa le toina. Wa iau te whaetoa ia matua i o mori mawatu. I le alofa le toina ne eta. Whalima nā la tu asi mātou whalpuipui. Whalima. Toi o atu uma mamatai o le ainga i whangawheo o. Ioe, taua i tua kāsala ma whangaia e ngosi ma lato O atu uma i le whalpuipui e. E asi atu mātou. O le alofa le toina e. Ia o te le mahe tau atu. Kusa o le mamafukanga mai i le whaafonga mai nele. Kusa e, ole pe ua whai ma mea fo ole so se kaimi ma ke whairo ai mai. E au mai le kupe. E au mai le kupe. So se kaimi ma ke whairo ai mai. Pe se mea kau roko fo le toina. Ioe, so se kaimi. Pe ma ke whairo ai whea, ma ke whairo ai kaulanga pe whamega. E le ma whaingo walu. E le iku mai se kupe lau kanga. Ioe, ole lofa le toina. O le skemi o ke sola ai. Langa pe la ya o foi me foi ka kialu pe ave e sei apre. E o ke le sa fua. Io o ke le sa fua. Le lofo toina. Io ese le lofo toina. A o aku ngai le mato fale. Pe o mo se atai a ava no o aku mako fale. E o aku e viri aku bombo e maua. O ngai foi se ki o ngai foi. E o aku male breakfast. O aku male breakfast. O aku o ma fa ka waku. Ia ona umale o la wa umile tala noa umale eva la o la uri. Ai koe sa ufo koe whakaua ku le lunch. Ioe. E leise mea ma ue whaia. Leise maa ngai o inga whaia. Ole matau tia leo to ina le matou wa. Lona anga le ia whalatai. Wana te le whaia i tuale melea e whaia ia i loto whanga. Ia whaia ia i isi ai. Ole alu e wha maupopo. E pe na o mato sota inga ia mato te atonu ole mele na ala ina fa pe na alto ina. Fa pe na. Ia talo fai. Io talo fai il tama. Talo fai il tama. Ia o le o fai le nofo ai nga ai natu ia o te tonu. Ua fa manuia ia ai. Ai ngalu o wale tau a veina le ainga. Ai ia manuia lau malanga. After tele lava ilo wolofa. Ia amene. O te atalofa le suafo e su Keriso tato i whaola. O lo tulai o te vaiane le pai o malumat. Fio ilo o fionga i le malu le malo. Ea malu wha le atunu. Ia meisi fo i pai a wha le tala le lei o lo su. Leo whai ngalu ang pai a le tua. Ia o lo tulai. Ona taluai o le porkala melo le o iai o ro iai sui o ainga te itasi mai a fiu angolo matai ai ia la fionga ia Pule ia ma o aunei ia o Pule tusani Pule i te filo e sina mon maupupu ava o le matou ainga lo tfanga o se ainga le i mautu na wa pita iane wa nga iatu ya Pule o vea ma tamao le ainga po le sao le ainga ona matala ia na ia tala ia ngafo le ainga mana ia ao mai ia suli ma fio i le ainga o fau le falitali malo o mai o le mautu matangofia manaia ia o talo suli ma fio i le ainga o fai matai malava i le pea ua wha nei po le onu ne tau sanga taluai. E to ina nei o Pule. Wata sei matou nei, matai fau nei a la fionga i le sao nei a Pule ai ngalu mai lotu whanga. O le mori mau. O se tangata te le tamau a inga i mea lofa wha le tua. E pea fo ina wana mori mau i le sunga i le whawhenga inga i a Livingstone. I oe tali tonu lo matou a inga lo tuwanga.
mo i le ia i whamanuianga le tua. Tele lona sao, tele lona tamau, inga alfi au moli moli mai to ina le nei. Ia ola wheta lai. Moli mauni e satu ina mai, mo suli mawhioi, o e punga mai ma no nofo, ele i vanui, malaya sa i lot whangasa fata. Ola wheta lai. E leo te inga ola wheta lai, fo le pele ia ile la langi whapea, a ia ola wheta lai mo le lei ma le manuia oe o lau whanau, a inga nuu le ka le sia ma ngā ruenga. E o ala i upu whai o malo, o le tole noa fo e le toi ina, e ei poro kiki lava nā wa poro kiki le toi ina i mene upu whai o malo, i ola ale whamatala ina lea i tō, o le ao ngā o le toi ina le lei. Malona sao, malona leo mo le mawina ia ma le malu a inga e fia o le toi ina. Tele le sao, tele le ao ngā, tele o na tamau a inga e whasoa. O le whale tali malo o le mato a inga i lot whanga. Sa tau fau, sua se leni, sua se tupe. Bita iane, tau nua tu loanga ia Pule. Fau to tasi ale whale tali malo. Pea no whamatala ina. Se whale tali malo te lea mal mana ia matongo fia ma au le lei lot whanga sa fata. Whale tali malo lea sa whai to ina lea ma o na alo te tulou lava le pa ia lea. Nofo lo mato a inga malo o lo le lei. O le langona mai pe ona tala noa ma le anganga le whaaloalo, o le whi awe moli mai mo tangata uma lo te whanga sio matu a inga. Ia ola whita lai, le pe ona moli maule o whai ngā luenga le tua. Tele le sao le nei aso le ngata le tua le malo le Afioga ia Pule po le Afioga ia ai i ngalu. Ia a o le sao moli mau le nei aso. O le oso hui lea sio matu a inga le te whanga. O auto moli mau, mau tō pesenga, mea uma o whanonga ina le nei aso. Pai mawi inga o le tua. O le mato mboli mau pupulea, pai ia o le sauninga, whaaftailo mato o wanoa. Ia, o le wau muli mai ai tua o le mato sa o foi lea, po le mato suafa foi lea Pule, na ia maua sa ua wanoa. Ia, o au, o leo te no ama. Ma o kangitangi a whapia. Karse ia maungi ilo i maka. A le whabuka tau nungobo. E lea ia le uma. Talu ai. O au. Na oha. Ua tua ia. Ua tua ta mata i lea inga. Oha ufoi. Lo ufai ele pa mtangan. E tua ina. Sto ina. O lo lima tamba tau lea. E se foi mele nga le leo le tua ina. O se tua ngane e te hao. O lo utama, o lo ntua whawhine, whaana wale. Toi ina lea. Ele i lewa sa mamawhtanga. Ai, wamatu e maa whanan mamawhtanga mani toi ina. O na awa, o lo tua a hainga. Awa, fo e whame moenga toi ina. E whaiala na moantanga tua ina. I lo te whanga sa whata. Le mea lo iai ia halo sa tēnu mafono. Whale ununga tangifa. O lo whapea o na matono fo ai. E whaava aia tu lava ni tua ina i tua ia tea. E moni lava i o tuanga ne uma. Ia e pei lava o whaatuanga ne moi, whaatamaha moi le ni tamaha. E ona walu, e selo uli matamtau tono ne iahinga. E atonu. O le apa usto, ai ta tubla isto tono ne iahinga. Ina ia whaapea ona tupu maola. Ile lua fes fulu walu. Suono. Sa whapea ona o tuatua ina nei. Matata noa in matai. A wasa iai alo o la meko. Sa o tutua ile isi tupai pai.
e le mawhai e la tō na whai. O le tua ina lava nei, o le ainga whai nei, e tūtono i aile suafa lea, a le aile tua ina, e le mawhai o na whai ani matai. O ia whai, o le whaapongai umo matai nei wo iai, e se fulu ma le valu. E musu nei tua ina e o le whaamsi nonga, ai sa iai lava le whaalawe lave tono o mato matai nei. Ia sa alu tua ina nei wa uma ia e whaamasinonga, uma tono o le mato a inga. Wa le aise mea toi ngā se, o lea ua alu, a wa le aise mea toi ngā se, ua matua i maa popo lei, a nei a inga nta ape. E vai fo e tamau a inga i tono nei a inga. Pe ona whai mai mole mau le a vaenga ia. E o whanga toi ina le McDonald. A toi ina nei, whai mai, o te fiatau sami lava mai lu au mai tuai sa fata. Ia o lima nei, sa whai le tautua, sa asu le puwai ndi toi ina. He mateo mai me tua, le wha atonu lava si u, to lua. A o suafa Pule. O suafa Pule. Ia pau fo ile o lo to o lua. Le sa whai e whamisinonga. Whai mai leo vaenga. Whai whamisinonga whai mai. Wha suafa le mau paolo. A o lo to o lua lea. Ia ele ia ma se mea wha le tonu. Uma o na sa o na wha le leia mea uma neto e ina. Ia o le mea lo te whaafitai ai. Ua uma o na asu la wipu vai. O te whaafitai te o tamā, por tuangani, mea lelei uma wa e whaia maolo a inga, maolo tato a inga, ai mai se awa olo o nofo te tonu. O teimi uma o te e o atu ai, e ia alo to ina le, o te le mātani ai, ele i le leas, ele o matele o mafuta le, na o nea to ina la tutua, e ia lea, ele o iai seanga ngola vaenga, ia o tua ele, a inga o la tina o tama. Ia o tama foi nei. O le ali o a inga. Awa o ieu numa tua i le whana o lontina. O lontina fo ielo na fitu le whana u le soifua mai ele ni tama. Ia o le o te whaafitai ai nei tama. Wa a latu i whaitano angai tua. E whaatanga whaata alofa mai lo lima. A ua iai le mea mata ua mamono mai le lima. I le musu i te iwa iloa mai e lisi au vaenga le whaapea ua whaapito. Ai o te iloa o a o lisi tangata. Ua te le mea ua whaua i te maali nei a te a. O te whaafitai ai lava nei te maa, ilo nanga lei, whaafitai. Mea uma wa e whai mo i mātou, tono tatou a inga. O le ali e ngalo lava oi. O le a mo atu foi, Pule, ai i Pule. Ia manuia lava la malanga le to foi mai mea uma sa e tanoa mai o wiloa wa leva ne sa uni pe tai o le onga mon muli le malon fai tu ni usila vili mai ni usila fai mai wa fa ma vai mai o fai tu o e fa ma vai me va pena e Pule lava le tu lo soifua ia o mea uma tua ia de o sila fia endele le mavaenga tu ina ia o tele mawhai ona o lo sila fia e nele mea umai neto e ina mana whaamtanga o tuna tia. Ia o te whaafitai ai pia, ele wanga le lei, whaafitai le whanau. Mea uma, ia o te whai ai nei, mo maumalo uanganga loto maulalo. Lo tele te o tau, ai mai se tamafa langi, so a whai skeris. Amen. Ia, malo lava le, on sai. Lola le te stala o le a tutua tuloa ia e whapupu fosi mo le mau ene i taumate mai po ai le tula i atu ia o lo ngolo keni ia o le ngolea o le ute ngoai o tupuanga le tupunga mai to ina le mai tuai lo tufanga o lo utama o lo na tua fine le tina o le to ina lea lo na winga e tausonga ma to uma male tama male tamaita ilena uma tunei e uso mata male to finele no matu nei ia to finolo to mariti na o to inalea o ula ititi fa pupu le la tope tu lava o ula ititi pe amas fulu o tausanga o va ile le tio lo to ina o lo tama o tu sele ngo ai o fa tu le to ina o ile ngo ai oi ai
Ai fai mai join o le ngo matai na o le ai ngo to luo o lo to fine. Ia le lai pe ia ile ai le. Ona es furfa o tau sanga. Ai o anu lo lot fanga e su le ai ngo lo tama. Ia a mata mai nana o waru su e matu felwa I matangata. Ia ai te ua o fa matala mai lo tama to ina le. Na mata lo le no sau ina o wa onga lo lai wesele. Ia o ina lo le no a mata lo no sau. Su e mai lava ia usau o fa masani ai au faila na fale o tiulu ia au le titi lava foto asu fa tau sanga le foto o amate usele ia o inana amate ina ulo to ina le ma amate se maftanga mane to ina le ia a olona I swafa lava e vala awai o ngalu ona o le fale o tiulu ngalu ia usau la ia foilele o te mana o se tupe o sau fa longo talua lua o lan se lu foilele ma ta la fa nga solo o tiu ia tangata foi fa funga o lan tu wow aluai le ia wa mata no lo mai vai vase o ngalue nga luenga le tu e fanga loa le nate ia a matala no usau foilele o te mau arso tanga ma to ina le so le ma felo I male o so ya maki taimina o lai fai va fa ngota ale usole ia mafaision tama I business fa ini volel ia usaula te mana o me fa ile fa ila ungaro ngo saule ave me fa ile le lire ia fakse ave me ia fa nga mo ko mo mori mai ia walu me mai le se kau ko ngi ai alwa ile ina o mato felo I neila ina o mato felo il mato ai nga sa Pule lot fanga mato a fato a mato felo I mato ina o tu lai fa sa utala ina ua fa o per nga luenga nei taimi mo le o tenga luenga le tu no fuali o taimi o malava mat felo ai e ta tau on fa pe mai ar sa no anga tama ia fa manuia le tua I le luanga luenga ia fa manuia le tua le luanga luenga o tu la ina nei taimi o nga lua ma le loto fia wa alu tama le a o to mai san fa manuanga mate nga lu e fia ai I le nga luenga ale tua e maulunga foi lona ia fina ngalo pe ona sauno au na le tua ia tate tula e sa afi ma fai se tala e se le o to ina le lo taimi foi le ina u loa ia o tele tale no lum I tu atu ona le o ia tele so mama maanga ona o le titi au tale no le taimi o mama futai ia na fa manu yanga e tu ina mai ia au na imanga lo luanga le tua me foi le o sa vali mai ai fai se tala fa ftaitele lava e ui lava na o le tino o ta oto mai ia o si le fia le tua mea uma ia ngalua ma le loto fia ma le loto tele ia ona wai ai se tama e whamanuia mai ia ma se suafa e tō mai se whamanianga a ono mangalu e ngalua ngā le tua whaftai alo ma whanau tō lou o tō suafa whaftai mo le awanoa ia vi ia le tua mea uma whaftai suafa Yesu amen. Ia, nei a fiafi e au tele tau tala e momono o whatulou pa ia malo le tatou whatasinga nei a fiafi. Ia o au o vaea whainu usawea au te nofo I lauri. Le pa tele temi ma ngā soronga o leo langa sa ma futa e fwoi matama ma sani le I fwoi au I winga to ina. Ia ai po a lava o tatou langona o a tatou whamoe. Ia, o sau alba au mal putu tasia tatou tamai lang ia. Na tatou whapale tatou whamoe le tu e sosoani mai o tatou langona ma tatou whamoe. Awa e ngā solo a whapea umale o langa e o alu I tatou. E reise si whapea e nofo nei lalang. Ia ai o te langona ia maua pe tatou a ingat fia. Ma le mu ma le alofa ono sai o a whainga tā ma puapua ngā tele I o tātou taimi ma leo langa ia tātou whaamalosi whamatala tusia I o sua o tele whai atu ea ia te o tō whaamalolosi ma lo tele ia maunuia tātou a o fia nea fiafi ia
Nai upu iau te mon mau atu ai suapo Yesu Kristo. Amen. Talo falava. Ia olo ingoa o Matuauta Carol. O Carol Matuauta pe ali taimina ua o ngai, ali taimine o matai li Matuauta Carol. Ia o mea whapena la wala tatu atunu. O te whaia se tala pupu usi o anko. O le nei toi ina. Pe ona ta ua isi mo li mau. E le lei foi langa polo kiki mlanga se ifanga. I taimi a soi fuala o ta mau ai whapea la ua. Mo saula ia whatua ua o mai taunu umai New Zealand whapea tala lo ta maa. O te alu e taul whea o toi ina. Ai awana i loa ue e silo matua ese ese. Taimina ele i maliu silo matua. No whai atu la ia. Ai sea. Whamai. Ai alu. O le whai lafa lo loa mai o tiulu i tua. Na alu rea ta amilo mai tua. Awana i vai lo matua ya oe ufa apea lo mafofau. Pei e kuluku mea to ina nei. O te alofa sia u anti. O wa taimi mai ma te whailoa i ai e whatalofa mai a te au ma mataltal noa. No waluale whaili usta il mele whai mai ilo utama. O latou tala whale a inga i sa vai. Au wo te ile whalongo le tala ia umalanga si o na uso. O le taimi fo ilale nei. O la uai o ese ilungai o ia amu ia nele. Wa ai longa e wha polokiki whatonga fiti fo i whai ngato ina. O la ua lewa na malanga atula utama. Ia o te mauti noa fo i. Ia o le a whai se la fianga i luna. O le a whai fo i la polokiki i lunga. Se ia o al taimi a fio mai il whaola o te lofa to atu uai polokiki il vaenga le. O te wha malo whaftai atu tina ia nele. I lau tau singa lei. Se o anko wha malo fo i whanau whaftai tele atu tau singa lei o tamaa. O te lofo i le tele o tangata whaamanueina latu o langa i ona o le loto o lofa o le neita maa. Ma o te maantuinea fo i le neita maa. Wana usita ia le tula fono sisili. A le li whaola. Sili le alofa iso se tasi. O le neita maa le tu ua se mea. Fo tau tau nu ua tu o le tu alatu Australia ai whai mai. Le la fai si ona fine le umaliu e tongi lo pase se te alua i le mena te alua i New Zealand fatu le ai. A le te sau mai i Australia i New Zealand le i ai la pase se. O te le o latu Samoa. O le winga ngā o ta maa. Fai ta inga na fai e whaola i le taimi a so i fuam ta la i le tala le i lunga le whanga ele. O le alofa sili. Lea o te whaafitai tele atuai le awa noa pupul nei. Au te whaataua ina, le sona na o maua mai si o tamaa. Whaafitai atu fo i whanau, ma tau singa ma tina i anele. Whaafitai, ona o te iloa, o si o anko, o le a o misia. Sa pupu staimi, o au tino fo i Australia, pupu staimi no whailoa i atuai. No to e saule whaapea lau to e asi atu i ai. Ai petai, o le talawhianga i ai. Ia manuia lau malanga, ai i. Ia manuia fo i tātou whaafitai, le Afioga mai mtala mai a ia manuia lava ma pui le atua tō wala i tō nofoanga, taitas, ia o lau moli mau Pulea, i soafolo o Yesu Kiriso. Amen. Ia mai se pati tele lava. Mai se pati tele. Wa iwan tatoa. Lo wali ua whaafeta. Ilo sangalo whamai. Ua ilo atinoa. Ilo tau sipe ama. Olo walofa. Olo walofa. Olo walofa. Esi lila valea. Upole atunu. Tele tala i manu, ai titi tala i mala. O whalongalongo mai le nei taia, o le nei aso. Tele tala o le nei tama, o le lei, o le ai se mai panoa le o i ai tala. O lea,
O te au mai ai le upu le tuspaia. Whapea. Le au auna le ie ma le whamaoni. Ulu whale mai ai le fia o lo wali. E moni ma whamaoni le upu. Awa o le tele o tala, le tele o tala le lei, ma tala fia, ma tala o le olanga o le soifua o ai. E alawa ina motu le pā wai roa o au. O le tuangane o lo tina, le tamā o ai. O le wii lava leo le whanau ngā to o makarolaine. O le tama lea o ai. Ai se aua tofi ai e whai ma matai, ma saa o le ainga, saa ai i whanga whewo. O le fesilitele lea i tatou, ia tatou le nea fiafi. O tatou mawhau lea ma tatou whalongolongo. I lona talanga, o se talaanga ma naia, ma tautia, ma le fia. O le binga lea o le tangata lea. Samatau mafuta i fasto. O lana taalonga lava lea. E lea ia se se whanau o mawanga le taalonga ai. Ai o te moli mau. Le taalonga le lava lea ai sai ai. Sa fia ai foi. Ma manu malo ai nava i temi. O le kirikiti. O le kirikiti. E ese le o le tangata le kirikiti. E lea ia se se whanau o lato mawanga. Mawaina le talonga le ai. Ia o lo tina. O le lona tolo al whanaunga. O atua i saute. E matua e ku le tina e kueta. Pito iai lesi. Pito lo iai lo tina. O atua i saute. Ai muli au le ui lava o le tamā. O ai i leta o tonei. Ia ai. Ia nawa e whalongolongo mai. I se tala lo tua fine. Tele taimi sa ta masani ai ta mafuta. E le ta wilo foi. E sili lava e te alofa ia te au. E te fia foi ia te au awa. E te whaia lava mea sili. Mo oe, e te whaia mea sili moa. O te whaia foi me te mana ai. Na e fio atu i New Zealand. Ia o le mea mua lava na mātou poto, ele mātou komiti. Ia Samoa lea. Malana komiti. E fai se matou afi. E fai ai se matou anapongi. A wala sa fio atu ai. Na tau tai atu ia le toi ina i le valele. Se me manu e whapenei wale ai. Ai ona o le matou mafutanga le matou anapongi o fai atu ia Samoa. Wha popo mai le tau komiti. Se fai se tatou mafutanga. Si tatou si lumo le atua le ngase. O ai, le nala na matou anapongi ai, ma tatala le matou anapongi. Ai le iai Samoa. Awa fole wa sa faila na pisinisi. Ia leo, pau leo si au fianga, ma si au fia ia, si au tuangane. Awa ese leo si au tuangane nei. Ia o si au tala lea. Wha malulu atu i le Afioga le ao le malo. Wa umi foi se taimi. Ia ai. Ia lo whangia le atua lo soifua. Ia whape foi le tatou ainga. Ai mai se o le. Ue wa poto mai le ne ia fiafi. Ia soifua ma ia manuia. Ia o te manatu wa mai ai le tatou sauninga e mulmuli atu le nganga whaftai ma le whamalo i le ie sa mulmawina le nei lava aso i le soifuanga fo i le tamā tau ina vea o se fatu le lei ma se langona le lei ina ia fua mai ma o tatou manatua pea ngaluenga le lei sa ia whaia i le tele o taimi a o soifua o ia i lunga o le nei lava fo ngā ele. Ia no lea mana mia pea ia nisi o mulmau ia to tunatu lava no mulmuli ia to fine pa malulu atuai ono ui lava wa vela fala mtula uma ia malo lava lo sai
Ia. Ia, whamaruru atu. Ona ua tautua o penga mai foi. Ua lewa ona nofo tentitile whairana mori mau. Ai sa whaataritari atu lava ia te au. Ia o aso whapene. E le toi au maua. Pe alu ale po tato sa afi toi ina ne. E le tauan tato wawe ta apele anga i le whaingofie. Le whaingofie. Le ngalua whatisisina. Le ngalua nga ua mae. Wa o se tongi langa tila. Whapulo i la tua lima. E o tole tua sivi. Ualele mawalungain nga abi ala tua ia feta fasa tua olo tofi ola sawi ala upele siva fa patile otele zoia eteri ale aonga vi ale atua lanat senga lau tau tua fa fetai tau si feanga nga o upu ia pese o te sa afie ne to ina lana tau tua e le mawai e le mawhai o na whatua o ia lo na lof lana tau si feanga ngā na tau tanga ai tiri alo uma mai whawheanga ingo Samatau tu e fia le anga e whainga tale le tau tua ne to ina ai o te whawhetai ta mai lo alofa ia i mato le tini titile nei o kero ma o kusi o lana whanau tau si lea to a walu la wo to se fulu ia la ua tau si to ina le nei e se fai tama leang uma ye tu per to ina nei fa fanga ino te o tau tanga ia le la popo am au le lei o whanau to ina uma ye se le ni to ina fa e loa wa vili mai o kusi mam o pikia o loa foi o pike nele mai na ave uma fale engo ale to se fulu lea to aiva skola sipi uma ai se a tau singa mal tapo inga to ina lea ai talo fai sa pole fala maula mula talo fa tawa na le tua ia maualo na malosi sei fa tau pati ai masa api ai tau mawhainga ala na whanau, e pangalea, e le mawhai. Pule lava le atua, wa fuli mai lona tua. A ona sa fianga mo lona, o loto tumu fia wa alu, wa ai, o laua, wa le leia o ngar whanau. Whawhitai tele lava papa, whawhitai nele, whawhitai la lolofa ia i mato, whamanga lo fo nyo matu se, tai au la sa no usu fia e watu lau tau mawhitanga. Sau noa mai Taito Kalulaine, whawhetai wa lewa na mo moor pia tau sami se a lili. O ratu maapa lili, e pangalea. Ma liu e le po. Ai, whawhetai tele lawa tama. Whawhetai alofa ia i mato. Whawhetai lo alofa ia o kusi. Whama ngalo fo inyo mato se. Tau ina ia saunia le atua se no fuanga mau. Awale no lo fa tali mai mo o tama e se fa mai atu mo mau tintiti le mo ana wo lo fa peona mai la to mo onga mo tama sai mo le no peona fa actually tina it's so full macho ia le te fa atu pokala me ia o ola e lo macho fa na o nele mo to ina le so lo la ia le sto ai wala le o le moni maula lea mai ia lo rive. E lo o mawhai ona awai mai ona o ngai au kilani. Pa whamali atu le la a whapalani atu. What I remember most about Papa is that whenever I went over to hang out with Galu and Kushi, he'd always ask, "Wa koa ai? Wa whai se ko mea ai? Ko ke fia ai se mea ai whai le whale pe ko ke fia ai kai? O ieila se kupe whaka o se ko mea ai?"
Papa made sure everyone who visited was well taken care of and had plenty to eat. And then if you knew us, you know we always ate a lot. His kindness and care for others made me appreciate him even more. I'm forever grateful for the time I had with Papa. Though I regret not being with him in his last moments, I find comfort in knowing he's now in a better place with our Heavenly Father above. One other thing I've always loved about Papa was that before all of us left for university, Papa always made sure to tell us how important it was for us to do good in school. Amor first pepa, ele isi me ola whalolo ele lumanai. O de tala na tu ine whai mai a mato. Wa o te me mate foi mai ei mate o lava hasi. Umala na hasi ya mai makai se lau kala. Umala e wha umama se lau kala. Ia a koe me male siku peo a ai e kai. I hope for kai mina a koe o hai. He would always make sure he would give us money before we leave. Even when we come back home for break and left again, Papa's encouraging words always stuck with me and always helped me. He reminded us of the importance of doing our best in school, so he didn't have to worry about us and our future. He became someone we all looked up to and admire, which I am very grateful for. E lava o lea misia le mawtanga mo oe Papa. O te whawtai pēr mo nei upu whaamanatu sa e tuina mai mo I mātou. O alo whaanga nā mo oe le uma Papa, mai alo rive sa e na mai a manuia lau malanga. Papa, whautai mo mea oma. Whautai mo lo alo whai e te au. Whautai, so se kai miau ke ala koe mai alo se lau ka ala. Whautai Papa lo alo whai e te au. Malo ainga, e mai se lavo o wo. Whautai mama mo mea oma. Alo whale atua ia mō peo ele fia fia. Ne ilo whangau kua kele e wha fia fia oe. Papa ia manuia lo malanga. Tatou wheloa ele nu o lo ngalo ai ti ngā. Tai lava. Tai la mo le avanua. Whaftai tele, lau Afioga I lau malo le unsai. Whaftai foi I sunga I whawhengainga ma whaletua lo tō lava unsai fōle nei aso I le umi le tātou sauninga. E maise o lo tō paia, ma lo tō malu whaftai tele mo lo tō unsai. Ona ua vela foi le whalam tulanga uma whapena o te tau foi na whaise malo longa. O le a tātou vi atu lo na pese vi inga whai u lo maua le tūlau e valu se furmaleiva, a mai alea o te wala uatu le sunga le kopo ia e wharaima vai maunga na te whai uina le nei sauninga I se talo, whaftai lava. Thank you.
le a tātou ta talo, lo mātou ta mai o le langi, o mātou wa aia lo mata ngō fie, o lo walofa sili sili ese, a o sa afi lau whanau, ma mātou mōli mawina au whaamanuianga, mātou i loa ta mā lo māwhtaina o i mātou, a o mātou wangawangai ale nei la o ai. Ia lai toe ulua i sauninga o lo mātou ta mā. Mātou whaafetai tele i le ata mai, le tō wha ma le whautautanga, sa e whaamanuia ina ai lo mātou ta mā. O lona ono sai, o lona loto tele, ai sa ufi mea i ona aao i lona alofa. O mātou mōri mauina le nei aso, i ngā luenga le lei sa e whaamanuia ina ai lo mātou ta mā. La mātou sauni e fautu ua i o mātou a inga, wa mamalu mai fo i le pongi sa, ai mātou te tatalo ta mā, alo whangia le fautu ua, whaao lo mātou mālo. O le asa valia lungo ala te tele maala e masani ai. Ai mātou te talitonu o lo iai le maangao ma le mātui. Ai mātou te tatalo, se i e alofa mamalu tia le soifua ma le ola. O le nei whaapotopotonga atoa, le au whai ngā ruenga totofi, o tupu mai a le ngata i leo whale upolu o whale tua matausi, e o lava na i o mātou whanau. Mātou te tatalo ta mā, ua mātou langona le mamafa o le avenga. O le pai mai o le tui o le oti, ua motu si ai la mātou mātanga. Ai mātou te o atu i a te oe mo mātou loto wha mawara lalo. Alo whangia, o tu fia o mātou loto i le fia. A wā o laulava fionga o lo mātou woti o lo mātou manuia. A o lo lātou soifua ma lo mātou wola o lo o ioa ao. Ianga le leila ua fio. Ina i mawhauna mātou toe au li atu. Toe sauninga mātou te wha ma vai atu ai i lau au auna. I lo mātou ta mā. Ina ia sao mauli mea i lo wanga le lei. Mātou te langona lo mātou māsi asi lo tātou wāwhia ngai ai. A wāo i mātou lava o ni whanau. Wana a langi o mātou lau ngutu. Ai le tonu i mātou i aso ma i ota o lo mātou wola. Ai a vea ia le totopa ia o lo mātou whaola. O le na maliu ma whaalava au na tape ipo i kale varia. Ina ia ui ma ngalo ai i mātou. Ua mātou ta talo i nei mea E alatu i le swafa o loa lo pele o Yesu Keriso. Amen. Ai au kele ka mo fai e pa ia le pai fualanga e sua le kuli a wale ri o ainga. A wale nge ia fiafi maronga malu maronga pa ia o kaua fia. Mua ngau whakulo waku. Lau o fionga le fio mai lau o fionga le ama malu o kaku malo Samoa. Lau o fionga kui mele i whango warko. Ai mai se fol pa ia o kaku whainga maro. E uia o kaku le mafuka ma le fionga le suyao. Fongo sui kofia, o kuual kaku mafukanga o ngisio fuafuanga. Ia lea whainga. Lea lawa e fio mai o fionga lea malu maro. Ia o su iau lawa ngā. Mea pa ia o kaku whainga maro. Le fwe whawai lolo pa ia lau whainga ruenga kofia lea kua. Ngō mangu i lea kua. A wase manguia. O ainga, ai meisa o kaku kungu.
O le nganga whawhikai, sori kuinga loko pa ia maloko maru, whawhikai aku I lau awhionga. Whawhikai lawa I lau ongsai. Karikongua wa vela whala. Wa api fo I leuri. Mako kei roa, wa e fia whaisinga maroronga, ia wa e ongsai lawa, ia ngoro finga ngalo lava, inga ia mamalu, mamaka ngofie, sa unginga whale ainga, o le whasa sao ngi ainga le whionga le mopur kuianga. Le lau ka umarisi ui, whawhikai kere lau whionga, ma aloe lau whionga le kofa, ia e whape ngā fwoi le pa ia lau whainga ruenga, mori aku le ngā whawhikai lau ko ongsai, ai meisa le pa ia ma le mamalu, o ainga, I kuka kele mai kuka ulangi, o kako mafuka ngia fiafi, ia ngole mori mawinga, o le saunginga whale ainga, o sio maku kamai le whionga le mopur kuianga ia ai, whapelea, ia, sio kala lesko inga, wale koe mo monga ngiu pur kaimi ngai, le anga o vela fala, le la ka un whaimel ka mafkanga, le la ka mafkanga, le anga o lewa le fiafi, ioi, ia, saurol ka mafkanga. Mai mua le ka mafkanga I le whionga le au malu al malo, whionga le kama ainga ia koe me le rifango valkoa. Wai ai, ia, pa solo mai loa, le au whainga ruenga le kua, solo mai. A mo wala me kausami ia lela sa ngaku sungal va fengai ngai au teta tau lealo ia moska ku fa fkai ngalo lo kalingo sua mal ka fkan au tu tu le tau mafutanga ale a faile tatu talo fa ia I ta mafa wole me faina matu tu wala me nei wa wa tumu matu loto le fia ona o lau mea lofa tangata wa e wha manu i nai le nei malu o se sao o mātou whaafitai ai e le ngata o mōni mau a o tau mafa wa e whae whapa ia mōlo mātou wola whao ngā ina manatua I pe o Yesu Amene. Ia, alo lor karingo sua la o whionga ka mainga mesel pa ia ka ko fia pa ia whainga ruenga Fasi silanga mo kako. A whaia le I whamoa sau me kausami au ke pole. A le wa kua ngewa kaiau. Ioi, au ke pole ong sai mai. Mau aku lava le wha soro aku. Ioi. Ioi, kako uma lava le lo I whafo wha mole langa ngai pong sa. Kala mai au kong wha mole. Le ke le mongo I kongi. Sumai kala mai au. Ya, la lea fai ngai. Kalingol sua ila wo whionga al kama ainga. La mamalu ka ko malo. Alo pe ia kalingol sua mal kama fkanga. Ya fa pe, ya langa warofak. Kai mingei. O lela ka fai aku le whionga le mapul ku yanga. E mesol pa yo ainga. E mesol fa le whionga ya ngiu mo pa yo ainga I ku kele mai ku kaulangi. A walo wo whio mai. Makala mai au. O mau poe poe ma walunga ngi yaso. Ongo le sumai kala mai awala wo whionga. Melea, o le sua whaalalo ngai, la wo whionga le kama ainga la wo whionga le au malo Samoa. O le suinga ngā, la ei, sua whaalalo, por sua whaakopu la wo whionga. Le amoa mo sa leo fofo wako le sua whaalalo la wo whionga. Ya, o le sua kal sua, lua afe kala, le la keat. Ya, o ka un fai foi le whionga le mapul ku yanga, pa yo ainga, sa iri se ie ufkai, ie lea, konga le ufkai whaalalo ngau ke aku le wo whionga. Lea mamaru ka ko malo. Ya,
ka mo fai foi ia ai mai e mesa pai o ainga la wo fionga al ka mainga la wo fionga ku le fango o ko falea le la fisir mai ko fale le wo fionga ka mo fai ai mai mal pai o ainga wa kele lava ngai fiafi o wa fio mai o la wo fionga fa kele lava ya au mau kuaku le ko fanga o le pase se le la wo fionga le malo ko luafe le la kia ya eu ia ka ko le mafuka ma le fionga le suiao ka ko fenga malo e le ma fenga kua yoi berea le la ka faiak o sua fa lo ngai le fionga le sui el fongo sui kofia sui nga le mo long lai sua fa lo nga le mo sa le fo wa ko sua fa lo nga le fionga le sui al ka ko fenga malo o le sua ka sua e lua afe ka larea ko nga lea e ufkai sua nga e fionga le suiao ka ko fenga maro e ko nga le sua ko nga le ko fa ya o ka mo fai foi ya ngai ainga e ka usai ko fa lea le fionga le suiao ka ko fenga malo ka ko le mafuka ngo gisu ko ko ngau ya o ko fanga o le pase se le ko lu afe kara le fionga le suiao ya ya nga so ngi nga mai ya o ka pa fua lava la wo fionga le ama malu ka ko fenga malo la wo fionga le ka mainga ku le ifang le nga o lesa o mai le so swangi la wo fionga ya ai ma pa yo ainga a walva la o le ko ka mare yoi ya ai le va ele ai se kai malia me la wo fionga la nga e bawa e ke fai malanga yoi melia le la ka faiak e ka faiak sua fa lo ngai le wo fionga kama ainga o fionga le malu ka ko malo suiga nga mo ngala e mo kuaku la mo msarea fa kai kele lava le o fionga lo wanga le mo lo lofa ya ai malvala au le kua o le sua ka sua e lua afe kara konga sua ya malo mal konga lea e u fikai le sua fa alo ngai le o fionga le malu ka ko malo ya ka mo fai fo le fionga mo por ku ya nga meso le fionga ya liu mal paio ainga ka usai dis ko fa lea i la o fionga le kama ainga por o fionga le malu ka ko malo uma por nga não passa isso ya ngau mau kuaku kulanga ia fa lo longa i la o fionga o lo passa se ko lu afe kara le la ke ya
Ia, le lau mai akul kulanga le fio mai le fio ngal kama ai ngala malu ka ku malo e mesa fa malo ia la ka ku se mai le fa ngalu nga kofi le kwa le sa ngalu e wal ka ko fiafi mal ka ku saginga ia pese moke ia ol me alo falea fio ngal mo pul ku yanga fio ngal giu mal payo ainga mai ki kusinga ia sunga ya aita ia or ke kusi foi lea me alofa ngai lau sunga ia kauiniri ia or me alofa foi lea kau foi ai ma ngiu mal pa io ainga ia inga ia mangingol lei au foi nga luenga lava lea sa pa au mo ka ko fa mo le vefi ile se me va pe la ke we ingu fuai ke le sumai yo ya le la cual con fue ngalea ya la usunga le malu le miskonge ko rupe ya or ke kusira me alo fale la usunga fa fenga ka ulangi ka kongu sam kau far fauli mo le luenga ya la usunga el preskenga state ya se si mai lo au lu fa mo la usunga el preskenga state ngai fa mole ya ke aku o ila eva ke kusira fa mo mole va con che kusira sul preskenga state fa mo mole lava Julius ya Julius se si mai lo au ya ora che kusira me alo falea ya apelamo ya que kusira me alo fangai la sunga apelamo anga babelo walu mo que kusira va kwa ya fa mole lava la usunga fa fenga ri viskonge va mole se fa ke au maku ke kusia au fenga luenga ka kofianga e la usunga fa mole pule la usunga fa fenga ya la ufianga la malo ka kumalo au e fiku muli lo yang walo fak yoi walo fak wale vanga ngo piai yoi au fia kumuli lo ya kala lo au la ufio a fkai kele lava mo le fio mai kala mai au ya malo lo la ufio ngale malo ka kumalo sí, ya le la coi fa wow ya e si fai fiau le sa fai lang bol mau ya porque kusira ya como ai mangisi fai fiau fa mole le mau aku se fa mole la si mai o ko au yoi ya peteriaka ya la ka fai aku ke kusira ya io ci la uliva mole su vai su fa fenga ya
ke kusi lea. Ia, e sesi fai au fa mole mole. Ia. Ia, mai. Ia, langai fai kala usunga fa whenga o teta. Oi. Ia, ke kusi ngā. Oi. E sesi fai au. Ia, o le wala au muli muli. Ia, saru o le ai. Ia, wa pelea. Fa mole mole a fai o i fafo. Me nganga fai a koe su mai kongu. Vai. Ia, nai fai mai o. Ia, wa so sangi. Ai va mole. Sunga le wa so sangi le fa mga kumai. Ia. Ia kusi lea sunga le wa so sangi. Ia, masalo mai a. Ia. Ngā ua mau kuak. Se kau mo whainga vai vai ngā. Whionga mau pūal kuianga. E meiso la whionga ia ringiu ma le pa io ainga. Ia. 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 Kou sila fia foi. O aso whapengei. E iloa aia a inga o kangaka. E iloa i whailo ngā whioanga. Lea whioanga i rauri. Whafkai kere lavo o loko whakasi mai. O maka ngō whi ai. Sa winga whare ainga le whionga le mau porkuianga. Fia. Hawhi. Ia, o loko pasese lewa i le whionga i aringiu. E a wheka la. Le whionga i rauri. Lewa i le whionga le Sawapiko. Ia, ka ko ngui Samatau. Whaoli ma le luenga. Ia, e la ke aku le afe ka ralea. Ia, e whairu kou pasese range ma maur ka ko ngui kua. Ioi. Ia, hapenga foi le fio anga i lok whanga. Ia, le la ke aku le afe ka ralea. Range ma mau sa whaka. Ia, la wo whionga ngai. Ioi. Po whea ma whea ke a whio i ngai. E re kai ngā misi wa ai ma ai i la wo whionga. Nanga whenka la wo whionga le whalolonga. E rea, ia, o ke kusi le la wo whionga ngai. Ia, masinga whingiaso. Ia, ke kusi lea. Ia, leisa, whangaia. Ia, ke kusi lea lau sungar whaiwhiau. Waire ke whairo mai lau sunga. O, e ia, e wanei pafkai. Oi, ia uange yes ka ngaka e. Ku uar ka ku mau ka ngei. Ia e yo ke se me alofa. Ia, whapelea. Pa ia ka ku wa fia ngie fiafi. Le wa fia aku le fionga le kama ainga. Au le nganga whafkai, whaiau masui o pai o ainga. E moli aku le nganga whafkai kele. Loko o ngasai. Ma ko ke iroa lava. O lewa ngō ko fia suakum kalaku au. Ioi, al me siri markau, le umae alei. Le alawa ko ka ko mafuka. Ia, la wo whionga le mapuru kuianga. E uianga wa peo rou ainga. Ia, e le whainga kua. Al kalawai a maru ai whare, maru ai whafo. Ioi, ia me alofanga e le whionga le mapuru kuianga.
Ya, afkalenga mo. Ai. Ya. Yo. Kai. Kai. Le muenga ai lai loa lava. Yoi. Sau kai au ka ko koi fei loa yoi fang fei wo. Ai malie mai. Ya. Kai. Ya, bakule. Ai fonga ngalo fkalenga. Kai. Yoi. Ia, ua uma ia upu tau tonga ma meo tupi. Ia, ai morisi le fia o le por kalame o le tātou tamā. Ia, ua utula ia tuai, ma le whāro alu tele. Ia, o leo le anto whā, ia lo na sai, lo na mautai vai vastai. Le aso atai au le si furu ma le lua ma ai leo uli. Ia, e anga ia tuai lo na sā folau. Ia, i lo na mautai whanga whio oi Samatau ma tō whā ai. Mo le pōre atai au. Tai ao ena, i la stofi, i le itulai se furu di tai ao. E whaatino ai ona toi sauninga, ia i le malu malu o le kale se Jesu Keriso rau pai o aso e ngatai. Ia i muri whanua, ia pe a whai o i lantou e fia si la fia, ia mai loa le wha moe moe, ia o le tātou tamā, a fia usu sau pese, o loa wanoa Samatau le pō tai ao, o loa wanoa fo i le nei pō, ai mo le aso o le toi sauninga, ia e nā o le tasi ale mori mau, ia ma le wha moe moe e nā le tasi foi le itu la o le tātou. Manu te le ina le tāpenga i le nei e fiafi, ia anga le lei le tua i le tātou wa fia. I le suafo le tamā ma le alo ma le nganga paia. Ia whātasi le li mautou. Ia le lei, ia soifo ia.